Саппаҕырбат санааланан, уостубат уйгуланан, кэхтибэт кэскиллэнэн саҥа үүммүт күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Маҥан хаар нарына уора харахпытын сымнаттын, чэбдик ыраас салгына чэгиэн турукка сирдээтин. Үтүө сарсыардан күндү биһиги истиник саныыр көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэри быһа эпииргэ үлэтин саҕалыыр. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги эһиэхэ элбэх үгүс сонуннаах уонна тон сэргэх сюжеттардаах сонуннаах үөрүүлээх кэлэн турабыт. Эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Ньурган Александров, Аскалон Семенов, халандаары арыйа баттаабыппыт бүгүн сэтинньи сүүрбэ сэттис күнэ. Бүгүн Арассыыйаҕа сыана быһааччылар күннэрэ буолар, итиэннэ Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр идэлээх союзтар үлэһиттэрин күнэ. Итиэннэ Арассыыйаҕа бүгүн бэйэ урбаанын тэрийэн үлэлии сылдьар ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ самозанятайдар күннэрэ буолар бэйэ дьарыктаах дьоннор түгэнин туһанан тиэстиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бүгүн байҕал ол эбэтэр морской пехота күнэ эбит. Итиистиҥ эҕэрдэ морской пехотаҕа сулууспалыы сылдьыбыт эбэтэр сулууспалыы сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар уонна халлаан биллэ тымныйда, кырыа кыһыммыт бэйэтин биллэрэн эрэр халлаан туруга хайдах эбитий бу түгэҥҥэ билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 30 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 26-27 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар 32-41 күнүскү бириэмэҕэ 27-37, соҕуруу улуустарга сарсыардааҥы туругунан 25 күнүһүн 24, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 22-24, күнүһүн 19-21 градус тымныы, Өлүөнэ ылын тардыытынан 26-32, күнүһүн 20-29, арҕаа улуустарга 18-25, күнүһүн 17-22, Халыма-Индигир улуустарыгар 16-27, күнүһүн 14-22, Дьааҥы улуустарыгар 20, сорох сиринэн 36, күнүскү бириэмэҕэ 19, сорох сиринэн 30 градус тымныы, Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 13 сүүрбэ, күнүһүн 16-18 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 28 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 24-26 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит сотору кэминэн биһиги эппитин, хааммытын уһугуннаран тэттик хамсаныылары, эрчиллиилэри көрүөхпүт. Онон эһиги таҥаскытын, сапкытын кэтэ туруоххутун сөп. Онтон билигин Сахабыт Республикатын сүрүн сонуннарын истиэххэ. Дорооболорун эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Кэлэр сылтан төрөппүтүн сүтэрбит Хүрбэ үс саастарыгар диэри ыччакка бэриллэр көмө харчыны биэнсийэҕэ эбии хотугу ааҕыыны сайабылыанньата суох быһа биэрэр буолуохтара. Бу туһунан Пенсия уонна социальное страхование фондатын бэрэссэдээтэлэ Сергей Чирков иһитиннэрдэ. Билигин инбэлиит пенсиятын ыйдааҕы төлөбүрүн ийэ хапытаалыгар сертификаты сайабылыанньата суох тута биэрэллэр диэн Чирков эбэн эттэ. Эрдэ дойду 5 мөлүйүөнтэн тахса олохтооҕо сайабылыанньа суруйбакка эрэ социальнай фонда өҥөтүн туһаммытын Чирков кэпсээн турар. Эһиил ийэ хапытаалын сэттэ аҥар бырыһыан үрдэтиэхтэрэ. Онон туһана илик ыалларга түөрдэн түөрт тыһыынча солкуобай эбиллиэҕэ. Бу туһунан социальнай фондаҕа иһитиннэрдилэр. Өскөтүн сертификат 375 тыһыынча солкуобайдаах буоллаҕына, бу суумманы олунньуга сэттэ сыалай биэс бырыһыан үрдэтиэхтэрэ. Оччотугар ыал бэриллибит ыалга бэриллибит ийэ хапытаалын сертификата 403 тыһыынчаҕа диэри улаатыа. Кэлэр сыл ыам ыйтан Nordwind авиакомпания Дьокуускай-Казань хайысханан быһа көтөр рейстэри олохтуо. Бу хайысханан кэтит фюзеляжтаах улахан сөмөлүөттэри көтүтэр былааннаахпыт диэн Nordwind авиакомпания генеральнай директора иһитиннэрдэ. Саха сириттэн көтөн тиийбит айанньыттар салгыы Казаньтан Россия киин куораттарыгар көтөллөрүн туһугар рейс чаһыытын учуоттуохтара. Дьокуускай куоракка идэлээх үлэһиттэр күннэрин бэлиэтээн бастыҥнары чиэстээтилэр. Саха сиринээҕи холбоһукка Хүрбэккэ араас хайысхалаах тэрилтэ кыттыһар. Онно. 171 тыһыынчаттан тахса киһи киирэр. Урут даҕаны билигин даҕаны идэлээх холбоһуктар дойду социальнай-экономическай сайдыытыгар уонна үлэһит киһи быраабын көмүскээһиҥҥэ интириэһин туруорсууга общественнай үлэни ыытыыга улахан суолталаах. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ профсоюз бастыҥ үлэһиттэригэр махтанан туран бочуоттаах грамоталары уонна наҕараадалары туттардылар. Акцияга кыттабыт ити туох баар билигин бу аны доботурдун бу Россияны боотурда суоҕа кыттыһыга биһиннэртэн дааммыт күмүтүк кыттамын да көмөбүтүн ыыта олоробут ыччаттарбыт ата эмиэ субботниктарга бэйэбит бөһүөлэктэрбит нэһилиэнньэлэрбит тупсалларыгар эмиэ субботниктарга күмүтүк кытталлар хаҥан дьылбытын көрсө билигин эмиэ эмиэ үлэ-хамнас эмиэттэн баран эрэр. Судаарыстыбаннай пабликтарга, ол эбэтэр тэрилтэлэр социальнай ситимнэригэр 400 тыһыынчаттан тахса Саха сирин олохтооҕо суруттарда. Бу туһунан региону салайар киин салайааччыта Василий Десяткин иһитиннэрдэ. Күн бүгүн икки аҥар тыһыынча бүддьүөт тэрилтэтэ ВКонтакте, Одноклассники уонна Телеграм ситимигэр анал страница арынан үлэлиир. Манна нэһилиэнньэҕэ анаан туһалаах иһитиннэриини быыстала суох таһаараллар, итиэннэ биирдиилээн дьон ыйытыктарыгар кылгас кэм иһигэр хоруйдууллар. Бу ситими салайар иһитиннэриини таһаарар анал үлэһиттэр үөрэҕи ааһан сатабылларын сайыннараллар. Кэккэ саҥа сүүрээни билиһиннэрэр тэрээһини бу күннэргэ эмиэ ыыттылар. Бу госпабликтарга киһи олорон эрэ туһалаах тугу информацияны бэйэтэ буларыгар түргэн буолар. Кини холобура бу доруобуйа харыстабылын өттүгэр, үөрэҕирии өттүгэр, социальнай боппуруостары быһаарыы өттүгэр барытыгар бэйэтигэр туһалаах туох контактары булуохтарын сөп, специалистэр хайдах үлэлииллэрин көрүөхтэрин сөп. Онон бу дьоҥҥо туһалаах туохтар социальнай ситимҥэ баар страницалар буолаллар. Дойду үрдүнэн ытыллар үөрэнээччилэр олимпиадаларыгар оҕолор хүрбэ түөрт предмеккэ күрэхтэһиэхтэрэ. Холобура, былырыын математика олимпиадатын түмүктүүр түһүмэҕэр 405 оҕо кыттыбыт буоллаҕына, быйыл бу түһүмэххэ муҥутуур элбэх 480 үөрэнээччи киирдэ. Маны сэргэ информатика олимпиадатыгар кыттааччы ахсаана 5 сыл иһигэр лаппа элбээбитин үөрэх министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Дойду тэбэр сүрэҕэр ыытыллар Россия форум быыстапкаҕа Саха сирэ бастыҥ экспозиция иһин куоластааһыҥҥа кыттар. Регионнары билиһиннэрэр анал стендэлэри хас да анал аакка арааран куоластатыахтара. Ол иһигэр киһи билэрэ-көрөрө элбэҕин, төһө аныгы технологияны туһаммыттарын уонна даатаны учуоттуохтара. Баҕалаахтар форум быыстапка анал сайтыгар киирэн бастыҥ экспозиция иһин куоластыахтарын сөп. Санатабын, бу тэрээһиҥҥэ дойду 89 региона барыта кыттар. Саха сирин былаһааккатыгар номнуо 300 тыһыынчаттан тахса киһи сылдьыбытын ааҕаллар. Үүмү күн үлэҕэ-хамнаска таһарылаах буолун, көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Үүммүт күн үтүө сурахтаах буоллун, кэлбит күнү кэрэни кэпсээтин. Бука барытыгар эсэтигилэҕэрдэ биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытын санатабын. WhatsApp нүөмэрдээхпит, бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, иһитиннэриилэргитин бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпытына, хайаан да ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Онтон күндү көрөөччүлэр, күннэтэ биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр сулустар кэпсээннэрэ тахсар. Дьэ, бүгүҥҥү күннээххэ туох кэпсээннээхтэр, биһиэхэ сүбэлээхтэр-малаахтар эбитий, болҕойуохха. Хой, бүгүҥҥү түбүктэр туһата суох буолуохтара, ол эрээри дуоһуйууну аҕалыахтара. Үпкүн-харчыгын үчүгэйдик тута сырыт, куһаҕан санаалаах дьоҥҥо киирэн биэриэххин сөп. Оҕус, мин барытын сатыыбын диэн санаанан салайтардаххына чахчы барыта кыаллыаҕа. Олоҕу көрүүҥ, кэрэхсиириҥ бу күн тосту уларыйыан сөп. Игирэлэр, дьиэ кыылын, харамайы ылан иитэргэ табыгастаах күн. Дьон көмө көрдөөтөҕүнэ быһа гыныма, аккаастаама. Араак, ис санааҥ этиитинэн салайтаран элбэҕи ситиһиэҥ. Санааҕа ыллардаххына сөбүлүүргүнэн дьарыктан, оччоҕуна өрө көтөҕүллүөҥ. Хахай, дьону хомоппот туһуттан тылгын-өскүн көрүнэ сырыт. Сибиэһэй салгыҥҥа дьаарбайарыҥ ордук, баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэ табыгастаах кэм. Кыыс, бүгүн илии баттаһарга, сөбүлэҥ түһэрсэргэ сулустар эн диэкилэр. Үтүө майгыҥ көтөр кынатыҥ буоларын умнума, кими да кэтээмэ, манаама. Ыйааһын. Инникигэр суолталаах хардыыны оҥоруоҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдан, угаайыга киирэн биэримэ, саарбах дьонтон сэрэхтээх буол. Скорпион. Иллэҥ кэмҥэр айар үлэнэн дьарыктан, дьон сэмэлиэ диэн куттанан турума, хас биирдии күнү кэмсиммэт гына олорор курдук. Охчут. Эн тылыҥ доҕотторгор бииргэ үлэлиир дьоҥҥор суолталаах. Бүгүн кыаллары атын күҥҥэ көһөрүмэ, оччоҕуна санааҥ да чэпчиэҕэ. Чубуку. Бэйэ бодоҕун көрүнэ сырыт, киэһэни дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ атаар. Сөбүлүүр киинэҕитин, биэриигитин бииргэ көрөн бары да астыныаххыт. Күрүлгэн. Үүммүт күҥҥэ саҥа билсиһиилэр күүтэллэр, урукку доҕотторгун кытта алтыһыыны эмиэ сөргүт, ол эрээри мөккүөрдэргэ кыттыһыма. Балыктар, дьонтон кыаллыбаты ирдээмэ, аймахтаргын кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтэн бэйэҥ астыныаҥ, санааҕын ыраастаныаҥ. Таптыыр киһигэр элбэх бириэмэни анаа. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон Сахабыт сиригэр бу күннэргэ киһи сүргэтин көтөҕөр үтүө сонуннар үгүстэр. Олортон биһиги эһиэхэ быһа тардан ааҕабыт. Горнайга бу кырыы кыһын томороон тымныытыгар сардаана сибэкки тыллыбыт. Ол курдук Горнай улууһун Малтааны нэһилиэгин Мичээр уһуйаанын итиллээччилэрэ уонна иитээччилэрэ сардаана сибэккини үүннэрдилэр. Уһуйаан Кустукчаан бөлөҕүн оҕолоро иитээччилэр Раиса уонна Надежда Алексееваны кытта күн аайы сибэккилэрин бүөбэйдээбиттэр, хайдах тылларын чинчийбиттэр, инникитин хонуу ромашкатын уонна онтон да атын сибэккилэри олордор былааннаахтар. Дьэ, кырдьык, олус тиэнэ кэрэхсэбиллээх дьыала буолбут, олус тиэнэ үчүгэй, маннык курдук Сахабыт сирин саамай кэрэ сибэккитэ кыһынын үүнэрэ. Онтон билигин Таатта улууһугар тиийэбит Чычымах сэлиэнньэтигэр сэтинньи сүүрбэһис күнүгэр Олоҥхо декадатын ыалынан олоҥхолооһун бырайыак чэрчитинэн саха бастыҥ олоҥхоһута Алексей Николаев Иван Оҕочуйаарап Баспарыйа Айыы Дугуйдаах олоҥхотун элбэх оҕолоох Августина Валентин Поповтар дьиэ кэргэҥҥэ толордо. Олоҥхону оҕолор улахан дьон уонна чугас ыаллара сэҥээрэ иһиттилэр. Но диэн астыммыттарын биллэрдилэр. Олус үчүгэй. Онтон дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бу күннэргэ куйаар ситимигэр кып-кырачаан олус өйдөөх оҕо бу сыыппыраны уонна алпаабыты билэрин сэргии көрбүт буолуохтааххыт. Билигин кылгастык биһиги бу устууга көрөбүт. Кини эбээтэ оҕотун олус үчүгэйдик үөрэппит, кыра сааһыттан бу иккилээх-үстээх оҕо сыыппыраны барытын сүс сыыппыраҕа диэри барытын билэрэ, итиэннэ бу алпаабыты эмиэ билэрэ олус хайҕаллаах диэн бэлиэтиибит. Өссө төгүл үүммүт үтүө сырдын күндү көрөөччүлэрбит, үөрүү-көтүү, үтүө санаа кынаттаах саҥа күммүтүн уруйдуу айхаллыы көрсүөҕүн. Онтон дьэ Маарыын биэриибит саҕаланыыта эппиппит, биһиги эппитин хааммытын уһугуннарар хамсаныылары оҥоруохпут, көрдөрүөхпүт диэппит. Билигин эти-хааны уһугуннарар рубриканы рубрикаҕа киириэҕиҥ. Биһиэхэ бүгүн сарсыарда үс кэрэчээн кыргыттар киирэн кэллилэр. Кинилэр эһиэхэ анаан эти-хааны уһууннарар рубриканы салайан ыытыахтара. Ольга Павлова, Наталья Макарова, Мария Гуляева Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун иккис куруһун устудьуоннара буолаллар. Үтүө сарсыарданан кыргыттар тылы эһиэхэ биэрэбит. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо уонна көрөөччүлэрэ. Биһи Арктикатааҕы судаарственнай культура уонна искусство институтун студеннарабыт. Билигин биһиги эти-хааны уһугуннарарга эрчиллиилэри оҥоруохпут. Бастаан төбөбүттэн хаҕалыыбыт. Уҥа-хаҥас түһэрэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Аны иннигэр-кэннигэр уонна илиибитинэн көмөлөһөбүт. Биир, икки, үс, түөрт. Уонна Төбөбүтүн эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Санныбытын уһуннарабыт, эргитэбит, кэннигэр биир. икки, үс, түөрт. Иннигэр биир, икки, үс, түөрт. Уҥа илиибит ылабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Төттөрү биир, икки, үс, түөрт. Атын илиибитин биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Тоҥолохпутун эргилэп. Биир, икки, үс, түөрт. Төттөрү биир, икки, үс, түөрт. Билигин саамай сүрүн чааспытыгар киирэбит. Бу эттиктэрбитигэр. Ойоҕоско бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Билигин илиибит көмөбүтүнэн. Биир, икки, үс, түөрт. Иннигэр, кэннигэр. Биир, икки, үс, түөрт. Тула эргииринэн бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир өттүтүгэр аажо ыксаабакка. Биир, икки, үс, түөрт. Атахтарбыт тобуктарыгар киирэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Атахпытын бэйэбит диэки ыллыбыт. Онно маннык өрө үөһэ тардабыт. Аргыый, ыксаабакка сэрэнэн. Биир, икки, үс, түөрт. Уларыттыбыт атахпытын. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө биирдэ. Атахпыт биһиэхэ сарсыарда саамай сүрүн туохпут буолар. Атахпытын дэлби эрчийэн, имитэн биэрэбит сарсыардаттан. Икки, үс, түөрт. Аха. Билигин кыракый комбинацияларбытын оҥоруохпут. Бу хаамтыбыт биир өттүтүгэр потом иккитэ, биир өттүтүгэр эмиэ иккитэ. И иннигэр ити курдук эмиэ кэннигэр. Аха. Онтон атахпытын биир, икки, үс, түөрт, раз, два, три. Ити курдук эмиэ маннык эргийэһиннээх. Икки, үс эргийдибит, түөрт. Аха. Итини билигин түргэнник тэҥҥэ бырахайын. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, атахтаах, биир, икки, үс, түөрт, иннигэр, кэннигэр, иннигэр, кэннигэр, эргийээһиннээх, эргийээһиннээх. Биир, икки, үс, түөрт. Махтал булуппун наһаа үчүгэй хамсаныылары бүгүн сарсыарда көрдүбүт. Кыргыттарга махтанабыт, санатабыт биһиэхэ Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун иккис куруһун устудьуоннара Ольга Павлова, Наталья Макарова уонна Мария Гуляева бүгүн сарсыарда эһиэхэ анаан олус үчүгэй эти-хааны уһууннарар хамсаныылары көрдөрдүлэр уонна эһиги уһуктаргытыгар көмөлөстүлэр. Онтон сарсыарда уһуктан баран биһиги хамсаннахпытына уонна бу ыстакаан ууну хайаатар даҕаны истэхпитинэ эппит хааммыт түргэнник уһуктан метаболизммыт үлэлиирэ түргэтиир эбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит кыргыттарбытыгар махтаныаҕын уонна кэлэр биэриигэ эмиэ көрсүөхпүт диэммит эмиэ эрэннэрэбит. Ааспыт үйэ аҕыс тоҕус сылларыгар Саха сиригэр тустуу федерациятын салайбыт Макар Макарович Яковлев физкультура уонна спорт сайдыытыгар бөдөҥ кылаатын киллэрсибит киһи буолар. Кини туһунан биһиги биирдилээхпит Баһылай Посельскай материал бэлэмнээтэ, ону көрөбүт. Горнай оройуонуттан төрүттээх уусаах оҕо ыччат сылдьан дэгиттэр спортсмен, үтүөлээх тренер Илья Васильевич Павловка тустуу оскуолатын ааспыт, көҥүл тустууга Советскай спордун маастарыгар кандидат, самбоҕа СССР спордун маастара, Бүтүн Союзтааҕы турнир чемпиона, ыар холуобунай буруйдары арыйталаабыт дойду бастыҥ следователэ, СССР народнай депутата, СССР Верховнай Сэбиэтин чилиэнэ, Ааспыт үйэ аҕыс тоҕус сылларыгар Саха сиригэр тустуу федерациятын салайбыт Макар Макарович Яковлев спорка сыһыарбыт тренеригэр Илья Васильевич Павловка махталлаах. Куба, Россия, Якутия. Алту этте ыллааха. Онно Илья Васильевич худьалаабыта, ырыы хуох. Онно оччолорго ити сүбүөҥкэ да хуох. Барыта бадараан суол. Ону карьялааҕынан быһа киирэммит суккаттан онтук айаннааммыт. Атыы кэлэммит. Тол биһи хаамыбыт диэн сүүрүү курдук. Уу кээр хаппыгалаахпыт уонна оччолорго сүүрэ былаан курдук дэгэйэн айаннаан киирэммит ол ааманна международный тустууну көрөн турабыт. Мин холобура көрөн ол курдук успуорка туохтаах этим. Фанат курдук. Сахатын сиригэр тустуу федерациятын салайа олорон, Союз Россия таһымнаах улахан күрэхтэһиилэри тэрийэр көҕүлүүр дьаһаллары ыыппыта, СССР көҥүл тустуу федерациятын президиумун чилиэнинэн талыллыбыта, Дьокуускайга маастар нуормалаах турнирдар көҕүлэммиттэрэ, 1990 сыллаахха Дьокуускайга Россия чемпионатын көбүөрэ тэлгэммитэ, саха бөҕөстөрө Григорий Христофоров, Валерий Керемясов кыһыл көмүс, Никита Никифоров, Владимир Винокуров үрүҥ көмүс, Егор Алексеев, Анатолий Петров боруонса мэтээллэри ылаттааннар тахсыылаахтык тустубуттара. Тустууктарбытын куобахтаан аһатар этибит. Куобах бригадатын тэрийэммит хоту ыытаммыт куобахтатан, балыктатан, онно аҕаламмыт тустууктарбытын аһатар буолар этибит. Оннук эмиэ үөскээһи. Оччолорго били тоҕуон сылларга олох ыарахан этэ. Бордукта да суох, туох да суох кэмигэр ол онно биһиги даже оннук түгэннэри бэйэбит тэрийэммит дьоммутун бригада тэрийэн куобахтатан, аҕалтан аһатан, балыктатан, аҕалан аһатан оннуктары тэйтилээппит. Онон үстэн үчүгэйдик кыттыһан үлэлээппит ити хайысхаҕа. Тоҕо итини подчерковать диэтэххинэ спорт министерствотын кытта ыкса сыһыаннаах буолуохтаах. Араас федерация буоллуҥнаҕын. Омук дойдуларын хамаандалара Дьокуускай көбүөрүгэр кэлиилэрэ үгэскэ кубулуйбута. Эмиэрикэ, Турция, Монголия, Чехословакия, Казахстан тустууктарын кытта матчевай хапсыһыылар дьон бохомтотун тарпыттара, Сахабыт сирин бөҕөстөрө бэккэ тустубуттара. Тохтотулла сылдьыбыт Николай Николаевич Тарскай бириигэр көҥүл тустууга республика чемпионатын ыытыы чөлүгэр түһэриллэн, дьоһун политическай хардыы оҥоһуллубута. Көҥүл тустуу буоллаҕына итилигэрдээх туруу, олоруу, итилигэрдээх гимнастика, акробатика барыта. Уонна толкуйуҥ суох буоллаҕына, төбөҥ куһаҕаннык илиир буолла ыраах тустууга барбаккын. Улахан тустууга барар буоллаххына улахан организация наада. Олох четко организация. Уонна это научная основа буолара буолуо. Коркин ити наукаҕа олорор. Коркин ити тустуу оскуолатын төрүттээһиҥҥэ условиятын оҥорууга Садриннаах ким буоллахта Постников. Олор улахан оҥолоохтор. Туох баар тутуутун, туох баар снарядтын оҥоруутун, туох баар условиятын ити Садриннаах. Ити кини дьолугар анньа хайдаа улахан организатордар түбэһэннэр ити тустуу оскуолатын атаҕа туруорбуттар. Макар Макарович Яковлев СССР депутатын быһыытынан дойду тустуутун тренердэрин кытта ыкса үлэлэһэн Сахабыт сиригэр тустуу сайдыытыгар дьоһун кылаатын киллэристэ. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу сэтинньи ый алтыс күнүттэн биһиги ханаалбытыгар Харчы диэн саҥа сериалы үгүс көрөөччү көрө сылдьар буолуохтааххыт. Үлэ чааһын кэнниттэн эһиги дьиэҕитигэр тиэтэйэр буолуохтааххыт. Бүгүн эмиэ оттон 9 чааска биһиги күөх экраммыт тула мустан бары дьиэ кэргэнинэн бу сериалы көрүөхпүт. Онтон дьэ Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ бу сериалы оҥорор уонна сериалы устар айар бөлөх туһунан санааларын үллэһиннилэр, ону салгыы көрүөххэ. Саҥа сериал сүрүн ис хоһооно телефон нөҥүө түөкүннээһин кыһалҕата билигин ханна да тарҕаммыт кэмэ. Быйыл Тааттаҕа маннык угаайыга киирэн биэрэн 9 киһи баарыттан ытыс соттубут эбэтэр ботуччу сууммаҕа кредиккэ ыйаммыт. Бу түмүгэр бары холбоон түөртэн тахса мөлүйүөҥҥэ албыннаппыттар. Кинилэр истэригэр пенсиялээхтэр, учууталлар, иитээччилэр бааллар. Анараа өттүгэр эмиэ улахан психологтар олордохторо ийэ. Ону дөлбү дьону били ыксаталлар. Ол иһин дьон долгуйан ыксыыр, ол иһин ити барта сыыһа-халты туттаннар тахан хаалар. Сейчас, я бегу. Бастаан биир киһини албынныыллар, онтон иккис киһилэрин албынныыллар. Киинэни хара ааныттан наллаан көрбүт дьон бүгүн туох буолар диэн ыйытыыттан тэптэн күнтэн күн киинэ иһигэр киирэн иһэллэр дьоруойдар олохторо хайдах салалларын кэтииллэр. Харчыны эккирэтии, өрүү барыстаах хаалар туһунан толкуй, барыта харчыга кэлэн иҥнэр аныгы олох көстүүлэрэ уонна киһи иэйиитэ, сиэрэ-майгыта ырылыччы көстөр. Харчы сериалы күн аайы көрөбүт. Хара манныгыттан көрбүппүт биһи дьиэ кэргэн. Киэһэ аайы 9 чааска ону кэтэһэбит. Үлэбитин барытын үмүрүтэн бараммыт дьэ олорон эрэ көрөбүт. Бу сытыы кыһалҕаны уонна дьон дьылҕатын дьүөрэлии тутан киинэ сценарийын суруйбут Евгения Давыдова Таатталар бэйэбит кыыспыт. Сценарист быһыытынан сүрэхтэммит Тумарыгар уонна саҥа үлэтэ харчыга Женя сонун соһуччу, ол эрэн ханна да баар тиэмэлэри көтөҕөр. Тумарыктан куотабын. Суруналыыс Евгения Давыдова Айтал оҕо телестудиятын биир бастыҥ иитиллээччитэ. Оксана Софроновна Манчурина халайааччылаах журналистика кружогар Тааттатааҕы телестудияҕа дьарыктаммыппыт. Билигин саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания биир тутаах үлэһитэ буолан үүннэ, сайынна. Мин Евгенияҕа баҕарыам этэ үлэтэ таһаарыылаах, айымньылаах, ситиһиилээх буоларыгар уонна кининэн киэн туттабын. Дьону отоойкоҕо олордуу угаайыга киллэрии туох түмүккэ аҕалыаҕын кэлэр сиэриэлэртэн билиэхпит. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Чахчы даҕаны билиҥҥи олохпут харчы тула эргийэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онтон бу сериал көрөн баран киһи толкуйга түһүөхтээх уонна түөкүттэргэ албыннаппат туһуттан кыһаллыахтаах уонна бу сотору кэминэн сериал харчы киинэтэ тахсыахтаах. Онон сотору кэминэн Сахабыт Республикатыгар Сахабыт Республикатын киинэ, киинэ театрдарыгар сериал толору киинэ буолан тахсарын күүтэбит. Биһиэхэ WhatsApp иһитиннэрии киирдэ. Күндү дьүөгэбитин, устудьуон сыллааҕы доҕорбутун Спиридонова Виктория Ануфрияны көмүс үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥник ис сүрэхтэн долгуйан туран эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, санаабытыҥ сатаннын, толкуйдаабытыҥ тобулуннун, баҕа санааҥ барыта туоллун, оҕолоруҥ ситиһиилэринэн кынаттанан дьоллоох буол. Эҕэрдэни кытта дьүөгэлэриҥ ЯПУ икки үөрэммит кыргыттарыҥ диэн суруйаллар. Ол үчүгэй иһитиннэриилэр өссө даҕаны WhatsApp нүөмэрбитигэр ыыта туруоххутун сөп. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Дьиэ кэргэҥҥэ көрүллэр өйөбүлү сүрүннүүр туспа судаарыстыбаннай уорган баар буолуохтааҕын туһунан президент иһинэн үлэлиир киһи быраабыгар уонна гражданскай уопсастыба сайдыытыгар Сэбиэт бэрэссэдээтэлэ Ирина Киркора иһитиннэрдэ. Билигин ыалга көрүллэр судаарыстыбаннай көмө хас да министиэрстибэнэн арахсан ыытыллар, онуоха саҥа тэриллэр судаарыстыбаннай уорган ити тэрээһини барытын сүрүннүөх тустааҕын Киркора бэлиэтээтэ. Кэлэр сылтан социальнай контракт сайабылыанньатын судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө биэриэххэ сөп. Кыра дохуоттаах ыалларга уонна биирдиилээн дьоҥҥо бэриллэр көмө саҥа бэрээдэгин дойду бырабыыталыстыбата бигэргэттэ. Онон социальнай хантараагы баттаһыан баҕалаахтар сайабылыанньаларын судаарыстыбаннай өҥө порталыгар итиэннэ элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ эбэтэр социальнай харалта тэрилтэтигэр тиксэриэн сөп. Дьон-сэргэ докумуону хомуйса хас да сиринэн сүүрбэккэ, судургутук сайабылыанньатын суруйан хаалларарын туһугар саҥа сүүрээни киллэриэхтэрэ. Сэтинньи ый түмүктэнэрэ аҕыйах хонук хаалла эрээри билигин да өрүс мууһа чараас. Ол иһин өрүһү туоруур суолу оҥорор үлэ тардыллан, муус халыҥа нуормаҕа эппиэттиир буоллаҕына саҕаланыа диэн транспорт министиэрстибэтигэр бэлиэтииллэр. Санатар Булаха Хатас Аллараа Бэстээх хайысханан кыһыҥҥы суол быһа холоон ахсынньы 11 күнүгэр, оттон Кангалас Суотту эҥэринэн ахсынньы 25 күнүгэр арыллыа диэн былаанныыллар. Айан-сырыы болдьоҕо күн-дьыл туругуттан көрөн уларыйан сөп диэн тустаах министерствоҕа эбэн эттилэр. Оттон Амма Уус Маайа хайысханан баар өрүһү туоруур кыһыҥҥы суолунан үс туоннаҕа диэри уйуктаах транспорга сырыы көҥүллэннэ. Амма Эбэ перевал учаастагын суол управлениетын үлэһиттэрэ алтынньы ыйтан саҕалаан хаарын ыраастаатылар, мууһун халыҥатан ууну ыстардылар. Суол үлэһиттэрэ күн бүгүн айан суолугар анал бэлиэлэри туруора сылдьаллар. Билигин муус халыҥа быһа холоон 4 сантиметрга тэҥнэһэр. Онон бу кыһыҥҥы суол учаастагынан ыарахан уйуктаах техника сырыытын бобор тэрээһини дьоҕус суудуналарга судаарыстыбаннай инспекция уонна ГАИ үлэһиттэрэ сүрүннүөхтэрэ. Үс тоннаттан үөһэ ыйааннаах массыыналар сылдьаллара булгуччу бобуулаах. Тоҕо диэтэххэ билигин тыһыл аайы буолар, хаахаллар буола тураллар, массыыналар ууга түһүүлэрэ. Аттыалыһын инник хэрэтии барар. Муус халыҥа ортотунан 4 сантиметр. Бүлүү куоратыгар историяҕа хаалар биир бэлиэ түгэн буолан ааста. Улуус куорат бочуоттаах олохтооҕо, Россия бочуоттаах донора, Россия Саха СССР үтүөлээх бырааһа, хорсун быһыы бэлиэ хаһаайына, олоҕун тухары оҕо балыыһатыгар үлэлээбит Евдокия Корнилова аатын үйэтитэн, Бүлүүтээҕи оҕо поликлиникатыгар мемориальнай дуосканы арыйдылар. Бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ кэлэн сылаас истиҥ тылынан ахтан-санаан аастылар. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга куорат улуус дьаһалтатын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Бу Евдокия Прокопьевна биһиэнэ манна Бүлүү оройуонугар үлэлээн ааспыта. Бу биһиэхэ алааны манна оройуоҥҥа бу именно доруобуйа, оҕо доруобуйатыгар бэйэтин үксүн кылаатын киллэрбитин туһунан бэктиэриир мемориальный досканы арыйдыбыт. Евдокия Прокопьевна Антон уникальный киһи диэн тиэхэ наада. Кини 51 сылы быһа манна бу оҕотун бэйэтин олоҕун улахан аҥаарын биэрэн турарын именно доруобуйаҕа оҕо доруобуйатыгар диэн үлэлээбитэ. Онтон төрдөн чаһыл кини бэйэтэ манна заведующай быһыытынан бу поликлиника иһигэр үлэлээтэ. Экстра Синема компания генеральнай директора Петр Черяев сыыппара алмааһа диэн пуорум кэмигэр эһиил республика сэлиэнньэлэригэр 120-тэн тахса киинэ саалата арылларын туһунан иһитиннэрдэ. Оччотугар үгүс олохтоох ыраата барбакка саҥа тахсар киинэни миэстэтигэр көрөр кыахтаныа диэн Петр Чиряев бэлиэтээтэ. Билигин пилотнай бырайыак быһыытынан Хүрбэ сэттэ саала арыллан үлэлиир. Экстра Синема компания кинопроекторынан хааччыйар пилотнай бырайыага 2022 сыллаахха саҕаламмыта. Россия уонна Белоруссия саахымакка күрэхтэһэр спортсменнара 2025 сылга диэри норуоттар иккардыларынааҕы саахымат федерациятын былааҕынан кыттыахтара. 2022 сыллаахха тустаах тэрилтэ Россия уонна Белоруссия спортсменнарын норуоттар иккардыларынааҕы таһымнаах күрэхтэргэ нейтральнай статустаах кытталларын модьуйбута. Итиэннэ бу дойдуларга араас таһымнаах спортивнай тэрээһини ыытары боппута. Үүммүт нэдиэлэ таһаарылаах ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Бэрт соторутааҕыта бастыҥ идэлээх сойуустар ортолоругар бастыҥы таллылар. Бырамыысыланнас уонна бюджет үлэһиттэрин идэлээх сойуустарыттан иккитэ муҥутуур бириэмийэлэргэ тигистилэр. Олортон биирдэстэрин бүгүн биһиэхэ ыалдьыт быһыытынан эһиэхэ анаан көрдөрөөрү ыҥырдыбыт. Ол курдук, Аграфена Макарова аатынан култуура уонна искусство колледжын үлэһиттэрин идэлээх сойууһун бэрэссэдээтэлэ Александра Васильева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыр. Александра Николаевна, үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан, Александра Николаевна. Бастан туран ситиһиигитинэн эҕэрдэлиибит. Дьэ, кырдьык даҕаны бу олус улахан ситиһииттэн, үлэттэн тахсар буоллаҕа дии. Онтон дьэ, култуура колледжын идэлээх сойууһун туһунан кылгастык билиһиннэриэххэ, кэпсиэххэ. Оттон бары билэргит курдук биһиги үөрэхпит кыһата республикабытыгар культура идэлээх дьону бэлэмнээн таһаарар исписэлиистэргэ биир маҥнайгы буолар. Кини 1937 сыллаахха төрүттэнэн быйыл 86 сааһын туолбут кырдьаҕас үөрэх тэрилтэтэ буолар. Онтон бу биһиги республикабытыгар идэлээх союзтар тэриллибиттэрэ быйыл 70 сыла. Ини гынан биһиэхэ бу үбүлүөйдээх күҥҥэ өссө төгүл үөрүүбүт үрдээн бу кыайыыга тиксэн олорбут. Дьэ, бу үлэҕит иһинээҕитин быһааран кэпсиэххэ көрөөччүлэргэ упсанан бу профсоюз, идэлээх союз үлэтэ хайдах быһыылаах барарый, хайдах упсанан бу ис хоһооннооҕуй? Аха. Онтон биир сүрүн улахан боппуруоспут диэн үлэ киһитин интэриэһин көмүскээһин диэн буолар. Бу үлэни биэрээччи работодатель дөтүттэн, бу кини социальнай, профессиональнай квалификациятын үрдэтиигэ даҕаны олох бары түгэннэригэр барытыгар идэлээх союзтар үлэһит киһини кытта бииргэ сылдьаллар, онон олох профсоюзтар принциптарын тутуһабыт, сомоҕолоһуу, биир ханааланыы итиэннэ кырдьык туһугар охсуһуу диэн. Онтон санатабыт, манна ахсынньы маҥнайгы күнүгэр култуура үлэһиттэрин идэлээх союһун үбүлүөйэ буолуохтаах дии. Онон быйыл бу үбүлүөйдээх сылга олус улахан ситиһии буолар эбит. Онтон дьэ бу бириэмийэ туһунан сиһилии кэпсиэххэ, төһө элбэх идэлээх союз кытынна уонна хайдах быһыылаахтык күрэх аастай? Манна барыта 11 араас первичные профсоюзные комитеты диэн дии. Идэлээх союзтар бастакы хас тэрилтэ аайы бар комитеттара күрэххэ кытыннылар. Манна буоллаҕына Федерация профсоюзов иһигэр баар Хаха сирин республикатын иһигэр баар профсоюзтартан барыларыттан хамыыһыйа тэриллэн көрөн бу биһиги биир сыллааҕы үлэбитин дьүүллээн бары хайысхаларынан көрөн сыналаатылар. Кыдьык ити хамыыйа тэриллэн биир сыллааҕы үлэни көрөннөр маны курдук түмүгү таһаарар буоллахтара. Дьэ, ол эбэтэр бу биир сыл устатыгар үлэлээбит үлэҕит маны курдук улахан ситиһиигэ аҕалбыт олус диэн кэрэхсэбиллээх. Оттон эн бэйэҥ бэрэссэдээтэл буолаҕын уонна былырыын бэрэссэдээтэл бастыҥ бэрэссэдээтэл диэн номинацияҕа тиксибит эбиккин дии. Ити туһунан кэпсээрэ. Бастыҥ бэрэссэдээтэл буолар хайдах эбитий? Оттон итин бары бэрэссэдээтэллэр манна диэн эттэххэ, сүрдээх үлэһит дьоннор, кырдьыксыт дьоннор. Үлэ киһитин чиэһин көмүскүүргэ олох уонна дьону-сэргэни кытта амарахтык сыһыаннаһан, үлэлээн бүппүт ветераннар да буоллун, саҥа үлэҕэ кэлбит эдэр ыччат да буоллун, барыларын кытта бииргэ үлэлээн сылдьар дьон буоллахпыт дии. Онтон Ити бириэмийэ тутан баран сүрдээҕин үөрбүтүм. Бу талыллан үлэлээбитим уонча сыл буолла. Биһиги коллективпытыгар хеттуон киһи үлэлиир. Ол дьон бары 100% профсоюз комитетын профсоюзка идэлээх хойуска чилиэн быһыытынан хабыллан олороллор. Мин манна дьэ коллектив үлэтэ буоллаҕа дии. Мин онно директорбэр бу социальный партнербутугар Никитин Захар Николаевичка наһаа улахан махталлаахпын. Кини биһиги идэлээх хойуспутугар олус көмөлөһөр, өйүүр, туох бар вопростарбытыгар барытыгар тэҥҥэ сылдьыһар наһаа чиэ социальный партнер. Атын Александра Николаевна, ситиһии төрдө туохха сытарый? Туохханый ситиһии төрдө эн санааҕар? Ситиһии төрдө ылсыбыт дьыалын тиһэҕэр тириэрдэргэ, эппиэтинэстээх буоларга, дьоҥҥо амарах сыһыаннаах буоларга, компетентнай буоларга, бу туруорсар боппуруостаргар барытыгар билиилээх, көрүүлээх буоларга онно сытар дии саныыбын. Уонна бүгүн идэлээх союзтар күннэрэ бэлиэтинэр түгэнинэн туһунан итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун эһиги коллективкитигэр уонна түгэнинэн туһунан бэйэҕит биир идэлээхтэргитигэр бу идэлээх союзкут чилиэттэригэр уонна атын идэлээх союзтарга баҕа санааҕытын тиэрдиэххит. Эҕэрдэбин тириэрдэбин бу профсоюзтар күннэринэн биһиги федерациябыт председателигэр Дегтярев Николай Николаевичка биһиги культурабыт рискомун салалтатыгар салайааччы Самсонова Анастасия Ивановнаҕа итиэннэ туох баар Хака сирин республикатын үлэһит дьонугар үлэлээх буолун, квалификацияҕытын үрдэттин, бары бииргэ эйэлээхтик сомоҕолоһон, туруулаһан үлэлиэххэ диэммин этим. Алыс үчүгэй үлэ киһини киэргэтэр. Александра Николаевна бүгүн сырда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт, ситиһиигитинэн өссө биирдэ эҕэрдэлиибит, күҥҥүт ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Махтанабыт. Дойду президенэ Владимир Путин уурааҕынан улахан национальнай бырайыактар Арассыыйа бары регионнарыгар олоххо киирэллэр. Ол курдук доруобуйа харыстабыла уонна демография хайысханан Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр элбэх үлэ барда. 2022 сыл муус устар ыйыгар сүрэх-тымыр киинэ үлэҕэ киирбитэ Сибииргэ уонна Уһук Илиҥҥи региоҥҥа биир бастыҥынан ааҕыллар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова материал бэлэмнээтэ. Нэһилиэнньэҕэ өлүүнү аҕыйатыы аан дойду үгүс дойдуларыгар биир сүрүн хайысханан ааҕыллар. 2019 сылтан дойду үрдүнэн национальнай бырайыактары олоххо киллэрии саҕаламмыта. Доруобуйа харыстабылын биир сүрүн хайысхата сүрэх-тымыр ыарыыларын утары охсуһуу буолар. Михаил Ефимович Николаев аатынан Национальнай медицина киинин иһинэн сүрэҕи-тымыры көрөр эмтиир киин аныгы ирдэбиллэргэ эппиэттиир оборудованиелардаах, бары өттүнэн табыгастаах гына быһаарыллыбыт балыыһа буолар. Киин иһинэн сыллата үгүс киһи эмтэнэн, көрдөрүнэн ааһар. Өссө биһиги уратыбыт буолар бу аныгы телемедицинскэй уонна цифровой технологиялары туһанааһын биһиги центрбытыгар олус сайдан турар. Ол курдук дистанционнай консультативнай центр нөҥүө бу 10 ый иһигэр үстэн тахха тыһыынча киһи телемедицинанан консультацияланна. Ол түмүгүнэн балтараа тыһыынча киһи биһиги центрбытыгар ыҥырык ылан экстреннэ уонна планово кэлэн эмтэнэн аастылар. Ол үлэбит түмүгүнэн биһиги быйыл көрөбүт былырыыҥҥы ситиһиибит уонча бырыһыан дьон өлөөһүнэ аччаабытын биһиги быйыл тутуһан бу 9 ый түмүгүнэн бу сүрэх ыарыытыттан дьон өлөөһүнэ аччыы турар. Онтон биһи олус үөрэбит. Кэнники кэмҥэ сүрэх ыарыытыгар аритмия, ол эбэтэр сүрэх тэбиитин кэһиллиитэ нэһилиэнньэҕэ элбээбитин бэлиэтииллэр. Ол да иһин ааспыт сыл атырдьах ыйыттан сүрэх-тымыр киинин иһинэн өссө биир саҥа салаа арылынна. Отделение суһал итиэннэ былааннаах көмөнү оҥорор. Киһи олоҕор кутталлаах аритмияларга быйылгыттан маҥнайгы операциялар ситиһиилээхтик оҥоһуллубуттарын балыыһа бэлиэтээтэ. Бу отделение уопсайынан ыарыһахтара сүрэх тэбиитин кэһиллиитэ буолар. Ол сүрэх тэбиллиитин кэһиллиитэ маннык терминынан эттэххэ аритмия. Бу аритмия буоллаҕына икки өрүттээх эмискэ түргэнник тэбэн приступ курдук киирэр тахикардия диэн уонна наһаа аһары бытааран тэбэр брадикардия диэн проблемаларга биһиги манна үлэлэһэбит. Киһи олоҕор кутталлаах аритмияларга, ити желудочковай аритмияларга, желудочковай экстрасистолия диэҥҥэ эмиэ бастакы операциялары быйыл ситиһиилээхтик оҥорбуппут. Уонна уопсайынан былырыын биһиги итинни итинник федеральный квотаннан биэһэн операцияны оҥорбуппут. Бу ыарыһахпыт Николай 38 састаах, 9 чыһылаттан буллаҕына бэйтин ити туруга мөлтөөн, адышкаланан 15 чыһылаҕа кини поликлиникаҕа тиийэн көрдөрүнэн 16 чыһылаҕа кардиограмма устубуттарыгар аан бастаан бу фибрилляция предсердия диэн ити сүрэх тэбиитин кэһиллиитин булбуттар. Онон булана кини суһал көмөннөн бу манна приемно-диагностическое отделение киирэн, биһи отделениебытыгар манна киирэн бу туох аритмиятын суох оҥорорго плановай кардиоверсия диэн туохха бэлэмнэнэн бэҕэһээ ол туох эминэн сүрэҕин ритмин восстанови гыммыппыт. Анализ иин уонна арааза систиэмэйин тураран үчүгэй барытын аны түгэнник хайааннар бу бэҕэһээ эминэн үрэҕим тэбиитин үчүгэй көннөрдүлэр. Ол иһин табы үчүгэй бу балыһа хайдах үчүгэйдик түргэнник араас олох киһини хайыыллар эбит, эмтииллэр эбит. Онон бу быраастарга олох улахан махталбын тиэрдэбин. Сүрэх-тымыр киин арыллыаҕыттан республика демографическай балаһыанньатыгар уларыйыылар тахсыбыттара көстөр. Ол курдук 2021 сылы кытта тэҥнээтэххэ, ааспыт сылга нэһилиэнньэҕэ сүрэх-тымыр ыарыыларыттан өлүү көрдөрүүтэ 10% намтаабыт. Билиҥҥи кэмҥэ Саха сирин олохтоохторугар үрдүк технологиялаах медицинскэй көмөнү оҥорууга сыһыаннаах саҥа уустук ньымалары баһылааһыҥҥа уонна туһаныыга араас өрүттээх үлэ-хамнас тиһигин быспакка ыытыллар. Дая Барашкова, Байдан Филиппов, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, Колмар улахан компанияҕа коксаланар таас чоҕу хостуур уонна переработкалыыр промышленнай тэрилтэлэр табаары атыыга батарар логистиканы хааччыйар кииннэр киирэллэр. Таас чоҕу Нерюнгри оройуонугар Денисовскай, Чульмаканскай, Үөһээ Тулуминскай сир баайдаах учаастакка хостууллар. Денисовскай учаастагар шахтаҕа биһиги устар бөлөхпүтүн өрөмүөнүнэн сибээстээн киллэрбэтэхтэрэ. Онон дьоруойдарбытын кытта таһырдьа туран кэпсэтиибитин кэлэр устууга көрүөххэ. Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэр, биһиги бу Колмар компанияҕа кэлэн турабыт. Уолаттар сибилигин оттон үлэлэрин быстарыгар биһиэхэ манна интервью биэрээри таҕыстылар. Айуран уонна Виктор. Эн манна үлэлээбитин төһө өр буолла, Виктор? Иккитинчи он сыллаахтан үлэлии дьэ манна. Бэйэм кэлбитим эмэ. Онто үчүй. Бэйэм булан кэлбитин дии. Туох идэлээххиний? Горнорабочий поземный третьего разряда. Тугун ааны олата эн? Ленточный конвейердери көрөбүт. Уопсайа алта час шахтаға жа, онно бүттэ. Хас күн үлэлигини, хас күн ханньанаҕыный? Төрт күн үлэлиибит, икки күн ханньанабыт. Мен бу конвейерный ленталар бу шахта иһигэр баалларын контроллуубут, тохтобула үлэлиэхтээх. Онно монтажные работы диэн бар. Ол монтажные работы турба монтажтыыбыт, конвейерная лента монтажтыыбыт. В основном оннук үлэбит. Эмиэ алта чаас үлэлиигин? Алтылыы чаас, төрт күн үлэлиибит, икки күн хынньанабыт. Посменно. Ночнойдар, дневнойдар инде. Бу тугара кэтэн туран көдөрөккөрө эти тугуй? Бу Самоспасатель диэн. Если шахтаҕа задымление буллаамана арыйаҕын. Арыйан бараҥҥын эйиэхэ биир чаас салгын биэрэр. Тахсарын гына таһырдьа. Били буруолаатаҕына гинде туораччы буолааны да. Онутун бардын. Бэҕэр курук баар уохтаабын. Сөп. Ол атытан эһиги үлэҕит биллэн турар маннык быылык тохсуһуу гин диэбит курдук. Тана маны харыстанар гин били туох биэрэллэр да мааска гин диэбит курдук. Бааллар, барта бар оны. Барта көрүллэр, еще респиратордар им барта бар боллар. Сменаҕа төһө болон үлэлигитий? Ото элбэх конвейер бар, оны хас биирдии киһи оны биирдии тохоторот бейе холор. Бу мантан хаалаан аллараҥа ыдыллар. Үлэҕин хөбүлүгүн? Еще я. Хамнаһын үчүгэй. Хамнаһын үчүгэй. Ол ата орто хамнас да хайдах да эбит. Этиэххин сөптөө эбит. Үчүгэй. Үчүгэй диэ. Киһи билэ хайаабат да. Үлэлээхпин диир үлэтэ буллабат да. Уонна то манна үлэлииргэ айуран эн санааҕар хайдах качество нааданый? Мен ханыахпар ответственностьтаах буолуохха наада, үлэни көтүппэккэ эрэ. Это главное ответственность уонна режим дии саныыбын. Барыта үчүгэй буолуо. Ата бастаан кэлэн баран биир били киһи хайдар маннык сир анныгар сылдьаҕан дьэ хайдах эрэ маннык ардыгар итии тымныы до хайдах эрэ мэлдьи быыл игин диэбит курдук оттон мээнэ киһи ылла даҕаны хайаабат үлэлээбэт буоллаҕа дии ону бастаан кэлбиккэр хайдах этэй Виктор эйиэхэ Ата бастаан хим биир ыарахан онтон уже аажу постепенно үөрэнэн иһэн диэбит курдук ханна олороҕутуй уолуттар Ай манна дьиэ сымайна олорот эн Мин дьиэ бутум бэм олоробут. Атыласпын дьиэ. Галгын. Оо, Чоно ло били кыргыттар көрүөхтэрин сөптө иин диye курдукта бекер сөп. Уонна манна кэллигит таҥас сап биэрэллэр бэйэҕит аһыыгыт не столовкаҕа? Атын би ыһыктаан кэлээччибитин. Ыһыктаан кэлээччи дьиэттэн дьиэ. Атын аһыыхыны марбахан удамыр сыналаах столовка бар дии. Чэпчэки. Үлэҕит маннык мөкү уонна үчүгэй өттүн этэрэ Виктор. Ыарахан, онтон илин туох курдук үчүгэйтэн туох Ыарахана туохха ытарый? Ыарахана онтон туох физически хылаалаах. Онон били посменно үлэлиигин иһин онно бүгүн утуйбаккын иһин диэн курдук онтугата чэттох. Онно онно барыта үчүгэй. Таҥастарын барытын биэрэллэр хайыыллар. Таҥаска бу өссө бухонойго барбыта сууйаллар барытын өссө бала. Онно уже бухонойта тахаргар уже араас таҥастаах кэлээн Аттын мин ыкпар эмиэ физическэй, например, монтажниктар ин барыта тимир үлэтэ булла. Көтөҕөөһүн, хайааһын барыта оннук була. То бу ленточниктар киэнэ быыл була, особенно быылык тохсуаһын ол. Ол наар респиратордаах дьыктары наада. Бу маны быһаар эрэ баһаалыста тоҕо наһаа бурууллуруй Виктор? Тон бу туох хылаас салгын таххар. Бу онто ити уонна тымныы салгын бу олен хылаас салгын паара таххар диэбит. Ол тураллар хылаас салгыны биэрэр тохтор холобур иннэми көтөнөн бар интен үтэн киллэрэр диэбит хылаас салгыны. Онно маннык эргитэ турар. Оччо хиджэ хылаас тымныы буолбута. Хылаас. Өтө бар хылаас. Бу курдук үрдэ сүрдүк үлэлээн, онон түгэнэн туһанан чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэҕитин тиэрдиэххитин сөп. Чэ, онтон миигин билбит дьоҥҥо барылыгар улахан привет, бүлүүлэргэ привет, бэм билтэ дьин. Мин дьоммор ийэлээх аҕабар ити күөлгэ привет, табаарыстарбар, одноклассниктарбар, ким миигин билбит дьоҥҥо барылара привет. Сөп. Билигин булан эһи алгыы үлэлии бардыгыт. Аха. Сөп. Махтал кэпсээбиккитигэр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу курдук үрдээх сүүрдүк хаха уолаттара үлэлии сылдьаллар. Биһи кинилэргэ ситиһиини баҕарыаххайыҥ уонна биллэн турар баҕалаах эрэ дьон кэлэн үлэлиэхтэрин сөп була биллэн турар. Дьэ маннык эһи курдук маннык олоххо дьулуурдаах, хорсун, эр санаалаах, ыарахаттартан чаҕыйбат дьон этэргэ дылы манна кэлэн үлэлиэхтэрин сөп. Ааннара мэлдьи аһаҕас. Бу Нерюнгри аттыгар баар биһиги Колмар Денисовский тугар дииллэрий? Шахтатыгар биһиги кэлэн сүрдээх сүрдүк эһиэхэ бу хаха уолаттарын кэпсээтибит уонна сырдаттыбыт. Дьулуска махтанабыт, өссө даҕаны биһиги биэриэбитигэр шахта дьонун үлэтин-хамнаһын сырдатыахпыт. Онтон дьэ Саха сирин 100 бастыҥ педагогтарыгар сүүстүү тыһыынчалаах бириэмийэ ананна. Быйылгы сүүмэрдээһини ааспыт уһуйааччылар ортолоругар учууталлар, иитээччилэр, техникумнар, колледжтар уонна эбии үөрэхтээһин педагогтара бааллар. Биһиги биир идэлээхпит Екатерина Аммосова наҕараадаламмыт уһуйааччылары кытта көрүстэ. Сыыппара үөрэхтээһин киинигэр оҕолор конструктордары таҥан холботолоон элбэҕи тобулаллар. Дима Бестинов бастаан соһор тардар техниканы айар баҕалааҕа. Онтон санаатын уларытан хаары күрдьэр баһар көлөнү хаамтарбыт. Кини маннык айанныыр уонна маннык көлүөһэлэрэ уонна ити мотордар Светлана Ивановна биэрбиттэрэ. Кыахтаах техниканы таһынан оҕолор вертолеттары көтүтэллэр, роботтары талбыт уҥа-хаҥас эргитэллэр. Миша Чашкин массыыната ыараханы таһар кузовтаах, алта көлүөһэтэ тэҥҥэ эрийэр. Кини түргэн буотах, тоҕо диэтэххэ кини наһаа ыарахан. Кини өссө манна фонарьдаах. Холбо тохкуна кини тыгар. Араас оҥоһуктары таһынан оҕолор бырайыак суруйаллар. Онно барытыгар сирдээччинэн Саргылана Васильева буолар. Программаҕын көрүөххэ эрэ. Лабиринын сиди такаан. Кини аҥаардас техническэй үөрэхтээһиҥҥэ олоҕун 20 сылын анаата. Быйыл мин инженер диэн күрэхтэһиигэ уһуйар оҕолоро кыайталаан үөрбүттэрэ. Аны бу күннэргэ бэйэтэ 100 000 суумалаах бириэмийэни ылла. 98 сыллаахха Намнааҕы пед училищены бүтэрбитим. Ол кэнниттэн оскуолаҕа баран үлэлээбитим. Онтон Намҥа кэлэммин Саха государственнай педакадемияны бүтэрэн бараммын манна кэлэн үлэлии сылдьабын. Бу премияны ылан олох улахан стимул буолар була үөрүүбүт. Төрөппүттэрим, оҕолорум биһи бары ордук үөрдүбүт. Уонна оттон оҕолор бу роботтары хамсаталларыттан көрдөхпүнэ, уже билигин телефонтан хаҕалаан бартын оҕо түргэнник ылынар. Үүнэр көлүөнэҕэ чиҥ билиини иҥэрэр педагогтары талар конкурска былырыыҥҥытааҕар үс төгүл элбэх 389 сайаапка киирбитэ уонна быйылгы уларыйыынан үс сыл үлэлээбиттэр кытары киирсибиттэрэ. Например, когда мы создаем условия, мы создаем некий отдельный блок кода. Мирослав Матвеев IT эйгэтигэр сүүстэн тахса оҕону уһуйар кыра үөрэнээччилэр алгоритм логика төрүттэрин өйдүүр буоллахтарына, обургу оҕолор Python диэн компьютер тылын билэн, код толкуйдаан сайт оҥороллор, электроннай программалары айаллар. Эдэр уһуйааччы Тааттаттан төрүттээх икки үрдүк үөрэҕи баһылаан, өссө науканан дьарыктанар, IT-технологияҕа уопутун үллэстэр. Начальный класс оҕото основа алгоритмики үөрэтэн баран, бэһис класска тахсарыгар уже атын компьютер тылларын үөрэтэргэ быдан чэпчэки буолар. Онтон онтон идея тахсыбыта. Арай кыра оҕолорго детсадтан хаҕалаан программирование үөрэттэхпитинэ хайдах буолуой диэн. Онно биһиги воспитателларга курс повышения квалификации ыыппыппыт. Онно хас биирдии кэлбит педагогтарга методическай түҥэтилээбиппит. Оттон иннигэр өссө методическая разработка оҥорбут киһиэн былааннаахпын. Уже улахан класс оҕолоругар. Онно хас биирдии киһи программирование үөрэтэрин туһугар наадалаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэр биһиги кэммитигэр программирование олус түргэнник хайдар. Онно хас биирдии киһи иһин биир базовай туохтарын билиэн наада дии саныыбын. Республика 100 бастыҥ учуутала бары итинник айар үлэ үөһүгэр сылдьан Саха сирин кэскилин үөрэтэллэр, иитэллэр. Екатерина Мосова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр эҕэрдэлэр киирэллэр. Күндү кэргэммин, ийэбитин, эбээбитин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын туйгунун, үлэ бэтэрээнин, Майа олохтооҕун София Владимировнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Алтайтан, Дьокуускайтан таптыыр кэргэниҥ диэн суруйаллар. Наһаа үчүгэй, баҕардаҕа мен биһи кыттыһабыт. Өссө биир эҕэрдэни ааҕан иһитиннэриэххэйин. Күндү балтыбытын Марфа Алексеевнаны үбүлүөйдээх күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эдьиийдэрин, убайын Тааттаттан, Майаттан, Төҥүлүттэн, Дьокуускайтан диэн истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Марфа Алексеевнаҕа биһиги эмиэ истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Маҥан хаарыннарын оһуора харахпытын сымнаттын, чэбдик ыраас салгына чэгиэн турукка сирдээтин. Үтүө сырдынан күндү биһиги күннэтэ күөх экран нөҥүө дорооболоһор доҕор үтүө дьоммут. Сырдык санаа арыаллаах, кэрэ кэпсээн кэһиилээх, саҥа үүммүт күнү уруйдуу-айхаллыы көрсүөххэ бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин салгыы ыытар уонна эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Бүгүн сэтинньи сүрбэ сэттис күнэ аан күн буолар оттон хас биирдии күн бэйэтэ туспа ис хоһоонноох, уратылаах, суолталаах буолар. Ол курдук бүгүн Арассыыйаҕа сыана быһааччы күнэ бэлиэтэнэр итиэннэ Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр идэлээх сойуустар үлэһиттэрин күнэ буолар. Өссө Арассыыйаҕа бүгүн бэйэ дьарыктаах дьон ол эбэтэр самозанятайдар күннэрэ бэлиэтэнэр. Түгэнин туһунан итии-истиҥ эҕэрдэ Сахабыт сиригэр урбаан эйгэтэ сайда турдун диэн баҕарабыт. Итиэннэ морской пехота күнэ бэлиэтэнэр. Бу эйгэҕэ сулууспалыы сылдьыбыт биһиги эр дьоннорбутун, итиэннэ билигин сулууспалыы сылдьар уолаттарбытын истиҥник эҕэрдэлиибит. Онтон дьэ халлааммыт Күнтэн күн тымныйар, кырыа кыһыммытыгар үктэннибит, үктэнэн турбуппут балай эмэ ыраатта. Бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый, ону салҕыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 30 кыраадыс тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 26-27 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Илиниҥэр улуустарыгар 32 2-41, күнүскү бириэмэҕэ 27-37, соҕуруу улуустарга 25, күнүһүн 24, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 22-24, күнүскү бириэмэҕэ 19-21, Өлүөнэ ылын тардыытынан 26-32, күнүһүн 20-29, арҕаа улуустарга 18-25, күнүһүн 17-22, Халыма Индигир улуустарыгар 16-27, күнүһүн 14-22 градус тымныы, Дьааҥыга 20, сорох сиринэн 36 градус тымныы этэ, күнүһүн 19-30 градус тымныы буолара күүтүллэр. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 13-20, күнүскү бириэмэҕэ 16-18 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 28 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 24-26 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааспытыгар өссө төгүл барыгытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Онтон бу чааска биһиги эмиэ ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт. Ол курдук Бурятияҕа Улан Үдээҕэ биһиги биир дойдулаахтарбыт бу гиревиктэр бараннар олус ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Сотору кэминэн биһиги кинилэри кытта көрсүөхпүт, сэһэргэһиэхпит. Онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Дорооболорун эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Кэлэр сылтан төрөппүтүн сүтэрбит Хүрбэ үс саастарыгар диэри ыччакка бэриллэр көмө харчыны биэнсийэҕэ эбии хотугу ааҕыыны сайабылыанньата суох быһа биэрэр буолуохтара. Бу туһунан Пенсия уонна социальнай страхование фондатын бэрэссэдээтэлэ Сергей Чирков иһитиннэрдэ. Билигин инбэлиит пенсиятын ыйдааҕы төлөбүрүн ийэ хапытаалыгар сертификаты сайабылыанньата суох тута биэрэллэр диэн Чирков эбэн эттэ. Эрдэ дойду 5 мөлүйүөнтэн тахса олохтооҕо сайабылыанньа суруйбакка эрэ социальнай фонда өҥөтүн туһаммытын Чирков кэпсээн турар. Эһиил ийэ хапытаалын сэттэ аҥар бырыһыан үрдэтиэхтэрэ. Онон туһана илик ыалларга түөрдэн 4000 солкуобай эбиллиэҕэ. Бу туһунан социальнай фондаҕа иһитиннэрдилэр. Өскөтүн сертификат 375 тыһыынча солкуобайдаах буоллаҕына, бу суумманы олунньуга сэттэ сыалай 5 бырыһыан үрдэтиэхтэрэ. Оччотугар ыал бэриллибит ыалга бэриллибит ийэ хапытаалын сертификата 403 тыһыынчаҕа диэри улаатыа. Кэлэр сыл ыам ыйтан Nordwind авиакомпания Дьокуускай-Казань хайысханан быһа көтөр рейстэри олохтуо. Бу хайысханан кэтит фюзеляжтаах улахан сөмөлүөттэри көтүтэр былааннаахпыт диэн Nordwind авиакомпания генеральнай директора иһитиннэрдэ. Саха сириттэн көтөн тиийбит айанньыттар салгыы Казаньтан Россия киин куораттарыгар көтөллөрүн туһугар рейс чаһыытын учуоттуохтара. Дьокуускай куоракка идэлээх үлэһиттэр күннэрин бэлиэтээн бастыҥнары чиэстээтилэр. Саха сиринээҕи холбоһукка Хүрбэккэ араас хайысхалаах тэрилтэ кыттыһар. Онно 171 тыһыынчаттан тахса киһи киирэр. Урут даҕаны билигин даҕаны идэлээх холбоһуктар дойду социальнай-экономическай сайдыытыгар уонна үлэһит киһи быраабын көмүскээһиҥҥэ интириэһин туруорсууга общественнай үлэни ыытыыга улахан суолталаах. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ профсоюз бастыҥ үлэһиттэригэр махтанан туран бочуоттаах грамоталары уонна наҕараадалары туттардылар. Акцияга кыттабыт ити туох бар билигин бу аны добуотуртан бу Россияны боотурда суоҕа суоҕа кыттыһыга биһиннэртэн элбэх эмиэ кымыдык кыттамын да эмиэ көмөбүтүн ыыта олоробут ыччаттарбыт ото эмиэ субботниктарга бэйэбит бөһүөлэктэрбит нэһилиэнньэлэрбит тупсалларыгар эмиэ субботниктарга көмөтүк кытталлар хаҥан дьылбытын көрсө билигин эмиэ эмиэ үлэ-хамнас эмиэ баран эрэр. Судаарыстыбаннай пабликтарга, ол эбэтэр тэрилтэлэр социальнай ситимнэригэр 400 тыһыынчаттан тахса Саха сирин олохтооҕо суруттарда. Бу туһунан региону салайар киин салайааччыта Василий Десяткин иһитиннэрдэ. Күн бүгүн икки аҥар тыһыынча бүддьүөт тэрилтэтэ ВКонтакте, Одноклассники уонна Телеграм ситимигэр анал страница арынан үлэлиир. Манна нэһилиэнньэҕэ анаан туһалаах иһитиннэриини быыстала суох таһаараллар, итиэннэ биирдиилээн дьон ыйытыктарыгар кылгас кэм иһигэр хоруйдууллар. Бу ситими салайар иһитиннэриини таһаарар анал үлэһиттэр үөрэҕи ааһан сатабылларын сайыннараллар. Кэккэ саҥа сүүрээни билиһиннэрэр тэрээһини бу күннэргэ эмиэ ыыттылар. Бу госпабликтарга киһи олорон эрэ туһалаах тугу информацияны бэйэтэ буларыгар түргэн буолар. Кини холобура бу доруобуйа харыстабылын өттүгэр, үөрэҕирии өттүгэр, социальнай боппуруостары быһаарыы өттүгэр барытыгар бэйэтигэр туһалаах туох контактары булуохтарын сөп, специалистэр хайдах үлэлииллэрин көрүөхтэрин сөп. Онон бу дьоҥҥо туһалаах туохтар социальнай ситимҥэ баар страницалар буолаллар. Дойду үрдүнэн ытыллар үөрэнээччилэр олимпиадаларыгар оҕолор хүрбэ түөрт предмеккэ күрэхтэһиэхтэрэ. Холобура, былырыын математика олимпиадатын түмүктүүр түһүмэҕэр 405 оҕо кыттыбыт буоллаҕына, быйыл бу түһүмэххэ муҥутуур элбэх 480 үөрэнээччи киирдэ. Маны сэргэ информатика олимпиадатыгар кыттааччы ахсаана 5 сыл иһигэр лаппа элбээбитин үөрэх министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Дойду тэбэр сүрэҕэр ыытыллар Россия форум быыстапкаҕа Саха сирэ бастыҥ экспозиция иһин куоластааһыҥҥа кыттар. Регионнары билиһиннэрэр анал стендэлэри хас да анал аакка арааран куоластатыахтара. Ол иһигэр киһи билэрэ-көрөрө элбэҕин, төһө аныгы технологияны туһаммыттарын уонна да атыны учуоттуохтара. Баҕалаахтар форум быыстапка анал сайтыгар киирэн бастыҥ экспозиция иһин куоластыахтарын сөп. Санатабын, бу тэрээһиҥҥэ дойду 89 региона барыта кыттар. Саха сирин былаһааккатыгар номнуо 300 тыһыынчаттан тахса киһи сылдьыбытын ааҕаллар. Үүмү күн үлэҕэ хамнаска таһарылаах буолун, көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Дьэ бу курдук сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көтүппэккэ биһиги ханаалбытыгар көрүҥ истиҥ диэн ыҥырабыт. Көтүппүт буолахытына ЯК сүүрбэтүөт итиэннэ НВК онлайн диэн сайтарга киирэн сиһилии көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ App Store-тан уонна Play Market-тан НВК Саха диэн приложениены сыһыарыыны бэйэҕитигэр хачайдаан ылыҥ. Уоннаттан ол приложение сыһыарыы нөҥүө биһиги ханна да буолларбыт сиэппитигэр укта сылдьан биһиги республикабыт сүрүн ханаалын кытта эһиги бииргэ буолуоххут. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит хас сарсыарда аайы биһиги уһуктан баран күммүтүн былаанныырбытыгар сулустарбыт сүбэлэрэ төһүү күүс буолааччылара онон билигин эһиэхэ сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин, амалыылларын истэбит, таһарабыт. Хой, бүгүҥҥү түбүктэр туһата суох буолуохтара, ол эрээри дуоһуйууну аҕалыахтара. Үпкүн-харчыгын үчүгэйдик тута сырыт, куһаҕан санаалаах дьоҥҥо киирэн биэриэххин сөп. Оҕус, мин барытын сатыыбын диэн санаанан салайтардаххына чахчы барыта кыаллыаҕа. Олоҕу көрүүҥ, кэрэхсиириҥ бу күн тосту уларыйыан сөп. Игирэлэр, дьиэ кыылын, харамайы ылан иитэргэ табыгастаах күн. Дьон көмө көрдөөтөҕүнэ быһа гыныма, аккаастаама. Араак, ис санааҥ этиитинэн салайтаран элбэҕи ситиһиэҥ. Санааҕа ыллардаххына сөбүлүүргүнэн дьарыктан, оччоҕуна өрө көтөҕүллүөҥ. Хахай, дьону хомоппот туһуттан тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, сэбиэһэй салгыҥҥа дьаарбайарыҥ ордук, баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэ табыгастаах кэм. Кыыс, бүгүн илии баттаһарга, сөбүлэҥ түһэрсэргэ сулустар эн диэкилэр. Үтүө майгыҥ көтөр кынатыҥ буоларын умнума, кими да кэтээмэ, манаама. Ыйааһын. Инникигэр суолталаах хардыыны оҥоруоҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдан, угаайыга киирэн биэримэ, саарбах дьонтон сэрэхтээх буол. Скорпион. Иллэҥ кэмҥэр айар үлэнэн дьарыктан, дьон сэмэлиэ диэн куттанан турума, хас биирдии күнү кэмсиммэт гына олорор курдук. Охчут. Эн тылыҥ доҕотторгор бииргэ үлэлиир дьоҥҥор суолталаах. Бүгүн кыаллары атын күҥҥэ көһөрүмэ, оччоҕуна санааҥ да чэпчиэҕэ. Чубуку. Бэйэ бодоҕун көрүнэ сырыт, киэһэни дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ атаар. Сөбүлүүр киинэҕитин, биэриигитин бииргэ көрөн бары да астыныаххыт. Күрүлгэн. Үүммүт күҥҥэ саҥа билсиһиилэр күүтэллэр, урукку доҕотторгун кытта алтыһыыны эмиэ сөргүт, ол эрээри мөккүөрдэргэ кыттыһыма. Балыктар, дьонтон кыллыбаты ирдээмэ, аймахтаргын кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтэн бэйэҥ астыныаҥ, санааҕын ыраастаныаҥ. Таптыыр киһигэр элбэх бириэмэни анаа. Күндү көрөөччүлэрбит, хас күн аайы биһиги бэйэбит тула олус үчүгэй үтүө сонуннар бааллар киһи сүргэтин көтөҕөр. Маныаха бу Горнай улууһугар бу кырыа кыһын томороон тымныытыгар сардаана сибэкки тыллыбыт эбит. Ол курдук Маалтааны нэһилиэгин Мичээр уһуйаанын иитиллээччилэрэ уонна иитээччилэрэ сардаана сибэккини үүннэрбиттэр. Уһуйаан Кустукчаан бөлөҕүн оҕолоро иитээччилэр Раиса уонна Надежда Алексееваны кытта күн аайы сибэккилэрин бүөбэйдээн хайдах тылларын чинчийбиттэр, инникитин хонуу ромашкатын уонна онтон да атын сибэккини олордор былааннаахтар эбит. Сэтинньи сүүрбэһис күнүгэр Чычымах бөһүөлэгэр Таатта улууһугар Олоҥхо декадатын ыалынан олоҥхолооһун бырайыак чэрчитинэн саха бастыҥ олоҥхоһута Алексей Николаев, Иван Оҕочуйаарап Баспарыйа Айыы Дугуйдаах олоҥхотун элбэх оҕолоох Августина, Валентин Поповтар дьиэ кэргэттэригэр толордо. Олоҥхону оҕолор, улахан дьоннор уонна чугас ыаллара сэҥээрэ иһиттилэр, «Но» диэн астыммыттарын биллэрдилэр. Дьэ, бу курдук биһиги тэттик сонуннарбытын иһиттибит, санатабыт биһиги быһа пиргэ үлэлиибит, WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги сонуннаргытын, бэйэҕит эҕэрдэлэргитин уонна араас оттон бэйэҕит бэйэҕит бу сүбэлэргитин даҕаны ыыттаххытына көрөөччүлэргэ ааҕан тириэрдиэхпит, бэйэ-бэйэбитигэр үтүөнү баҕарыаҕыҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, өссө төгүл кэлбит кэрэ күнүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ эһигини өссө төгүл быһа эпииргэ уруйдуу-айхаллыы көрсөр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги ханаалбытыгар күннэтэ үгүс биэриилэр тахсаллар, араас сонуннары кэпсиибит, хас чаас аайы сибиэһэй сонуннар биһиги ханаалбытыгар тахса тураллар. Ол курдук бу сотору кэминэн саҥа күн биэрии кэнниттэн быһа эпииргэ эмиэ 10 час 15 мүнүүтэҕэ хака хатаабата суох биэрии баар буолуоҕа итиэннэ быһа эпииргэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэрии үөрэххэ сыһыаннаах эйгэ биэрии эмиэ баар буолуоҕа. Биһиги биир идэлээхпит Евгения Арьянова олус үчүгэйдик иилээн-саҕалаан ыытыаҕа. Итиэннэ киэһэ бары күүтэр-көһүтэр сериалбыт Харчы диэн сериал эмиэ 9 чааска бука барыбытын күөх экран нөҥүө түмүөҕэ. Онон оттон бу күнү бу биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолан олус үчүгэйдик күҥҥүтүн атаарын биһиги үгүһү элбэҕи сырдатабыт. Уонна туһалааҕы кэпсиибит диэн этибит. Ааспыт үйэ аҕыс тоҕуһунус сылларыгар Саха сиригэр тустуу федерациятын салайбыт Макар Макарович Яковлев физкультура уонна спорт сайдыытыгар бөдөҥ кылаатын киллэрсибит киһи буолар. Кини туһунан биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай сюжет оҥордо, ону бу түгэҥҥэ көрүөххэ, истиэххэ. Горнай оройуонуттан төрүттээх уусаах оҕо ыччат сылдьан дэгиттэр спортсмен, үтүөлээх тренер Илья Васильевич Павловка тустуу оскуолатын ааспыт, көҥүл тустууга Советскай спордун маастарыгар кандидат, Самбоҕа СССР спордун маастара, Бүтүн Союзтааҕы турнир чемпиона, ыар холуобунай буруйдары арыйталаабыт дойду бастыҥ следователэ, СССР народнай депутата, СССР Верховнай Сэбиэтин чилиэнэ, ааспыт үйэ 89 сылларыгар Саха сиригэр тустуу федерациятын салайбыт. Макар Макарович Яковлев спорка сыһыарбыт тренеригэр Илья Васильевич Павловка махталлаах. Куба, Россия, Якутия. Алту этте ыллааха. Онно Илья Васильевич худьалаабыта, ырыы хуох. Онно оччолорго ити сүбүөҥкэ да хуох барыта бадараан суол. Ону харыйалааҕынан быһа киирэммит сууккаттан онту айаннааммыт атыы кэлэммит. Ол биһи хаамыбыт диэн сүүрүү курдук. Уу кээр хаппыгалаахпыт уонна оччолорго сүүрэ былаан курдук дэгэйэн айаннаан киирэммит ол ааманныгы международнай тустууну көрөн турабыт. Мин холобура көрөн ол курдук успуорка туохтаах этим. Фанат курдук. Сахатын сиригэр тустуу федерациятын салайа олорон, Союз Россия таһымнаах улахан күрэхтэһиилэри тэрийэр көҕүлүүр дьаһаллары ыыппыта, СССР көҥүл тустуу федерациятын президиумун чилиэнинэн талыллыбыта, Дьокуускайга маастар нуормалаах турнирдар көҕүлэммиттэрэ, 1990 сыллаахха Дьокуускайга Россия чемпионатын көбүөрэ тэлгэммитэ, саха бөҕөстөрө Григорий Христофоров, Валерий Керемясов кыһыл көмүс, Никита Никифоров, Владимир Винокуров үрүҥ көмүс, Егор Алексеев, Анатолий Петров боруонса мэтээллэри ылаттааннар тахсыылаахтык тустубуттара. Тустууктарбытын куобахтаан аһатар этибит. Куобах бригадатын тэрийэммит хоту ыытаммыт куобахтатан, балыктатан, онно аҕаламмыт тустууктарбытын аһатар буолар этибит. Оннук эмиэ үөскээһи. Оччолорго билигин уон сылларга олох ыарахан этэ. Бордукту да суох, туох да суох кэмигэр ол онно биһиги даже оннук түгэннэри бэйэбит тэрийэммит дьоммутун бригада тэрийэн куобахтатан, аҕалтан аһатан, балыктатан, аҕалан аһатан оннуктары тэйтилээппит. Онон үстэн үчүгэйдик кыттыһан үлэлээппит ити хайысхаҕа. Тоҕо итини подчерковать диэтэххинэ спорт министерствотын кытта ыкса сыһыаннаах буолуохтаах. Араас федерация буоллун даҕаны. Омук дойдуларын хамаандалара Дьокуускай көбүөрүгэр кэлиилэрэ үгэскэ кубулуйбута. Эмиэрикэ, Турция, Монголия, Чехословакия, Казахстан тустууктарын кытта матчевай хапсыһыылар дьон бохомтотун тарпыттара, Сахабыт сирин бөҕөстөрө бэккэ тустубуттара. Тохтотулла сылдьыбыт Николай Николаевич Тарскай бириигэр көҥүл тустууга республика чемпионатын ыытыы чөлүгэр түһэриллэн, дьоһун политическай хардыы оҥоһуллубута. Көҥүл тустуу буоллаҕына итилигэрдээх туруу, олоруу, итилигэрдээх гимнастика, акробатика барыта. Уонна толкуйуҥ суох буоллаҕына, төбөҥ куһаҕан үлэлиир буоллаҕына ыраах тустууга барбаккын. Улахан тустууга барар буоллаххына улахан организация наада. Олох четко организация. Уонна это научная основа буолара буолуо. Коркин ити ити наукаҕа олорор. Коркин ити тустуу оскуолатын төрүттээһиҥҥэ условиятын оҥорууга Садриннаах ким буоллахта Постников. Олор улахан оҥолоохтор. Туох баар тутуутун, туох баар снарядтын оҥоруутун, туох баар условиятын ити Садриннаах. Ити кини дьолугар аньа хайдаа улахан организатордар түбэһэннэр ити тустуу оскуолатын атаҕа туорбуттар. Макар Макарович Яковлев СССР депутатын быһыытынан дойду тустуутун тренердэрин кытта ыкса үлэлэһэн Сахабыт сиригэр тустуу сайдыытыгар дьоһун кылаатын киллэристэ. Кырдьык сыллата биһиги Сахабыт сирин спорт эйгэтэ олус диэн балысханнык сайдан иһэриттэн бары даҕаны сүргэбит көтөҕүллэр уонна биһиги спортсменнарбыт үгүс ситиһиилэринэн үөрдэллэр. Аҕыйах күннээҕитэ Бурятия киин куоратыгар Улан Удэҕа Россия спордун үтүөлээх маастара Сергей Леонов бирииһигэр турнир буолан ааста. Барыта 400-тэн тахса спортсмен Россия араас муннуктарыттан кытыннылар. Биһиги өрөспүүбүлүкэбит уопсай ахсаанынан үһүс миэстэ буолла уонна 18 мэтээллээх кэллэ. Биһиги спортсменнарбытын эҕэрдэлээн туран бүгүн устуудьуйабытыгар ыҥырдыбыт. Ол курдук гиирэ спордугар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренерэ Василий Николаевич Дьячковскай уонна Россия спордун маастара Иннокентий Акаемов бүгүн хасардыылдьытылары үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Аха. Дьэ, чахчы даҕаны биһиги республикабытыттан бу спортсмен, спортсмен тиийэн олус ситиһиилээхтик чаҕылхайдык кыттан кэлбиттэр. Онон дьэ турниры биһиги көрөөччүлэрбитигэр хайдах ааспытын сырдатыахха, кэпсиэххэ. Тэти сыл аайы ыытыллар Бурятия биир улахан спортсмен бар үтүөлээх Россия үтүөлээх маастара Сергей Трофимович Леонов диэн. Ити 19 төгүлүн ыытылынна. Ити күрэхтэһии биир сыл аайыттан итиннэ оҥостон аҕай барабыт. Улаханныттан документация толоруута эгин төрдүн киһи диэн элбэх. Основном ата ити улуустарыттан ити үбүлэнэн бараллар. Тоҕо ити улахан били туох выхода гына хоқ күрэхтэһии. Ол да буоллар оттон ити күрэхтэһиигэ киһи бөҕөтө кэлэн күрэхтэһэр арааһыны күүстээх спортсменнар. Оннуттан үс возрастной категорияҕа бурдук арахсаллар. Оҕолор ортолоругар онно уолаттар уонна кыргыттар ити оскуола хаастаах уонна аҕам хаастаах спортсменнар онно эмиэ эр дьоннор уонна дьахталлар уонна оттон улахан улахан дьоҥҥо диэн эмиэ дьахталлар эмиэ эр дьоннор. Ити сааһынан хааччахтааһыҥҥа холобура гиирэ киилэтигэр дьайар буллаажы холобура оскуола оҕото иһин биир хас киилэни холобура көтөҕөрүй? Ити оскуола оҕолоро икки возрастной категория арахсаллар. Младшие юноши, младшие девушки диэн, уонна старшие уонна старшие девушки диэн. Олор буллана 14 гиирэнэн көтөҕөллөр, ити младшайдар 16-лаах гиирэнэн, ити ыйааһынаттан тутулуктаах. Уонна буоллаана старшайдар буоллаана кыргыттар 16-лаах гиирэнэн, уолаттар бу хүлбүт үттээх гиирэнэн күрэхтэһэллэр. Ото улахан дьоннор? Улахан дьоннор 32-лээх, ити күрэхтэһии барыта официально 32-лээхтэринэн буолар. Иккилээх гиирэнэн, уонна ветераннар буоллаана 16-лаах дьахталлар бүппүт үттээх дьоннор. Бу Иннокентий буоллааны эр дьоннорго иккис место буолла бэйэтин яһыныгар уонна ветераннарга бастакы место буолла. Иннокентий, эн бу Арассыыйа спордун маастара буолаҕын. Онтон дьэ гиирэнэн төһө ырааттан дьарыктаммытын? Мин гиирэнэн дьарыктаммытым сүбэ үс сыл буолла уже. А так бэйэм Намҥа тренердиибин. Олимпик школа. Уон туох онуобут үлэһиттэр. Директорбыт Балаганский Юрий Сергеевич. Гирэни үчүгэйдик көтөҕөргө саамай сүрүнэ механабар техника буолуо дии, техникатын үчүгэйдик билээһин буолуо дии. Техника, оннуттан тактика, итиннэ эмиэ туран эрэ толкуйдааһын, хайа быччын ханньанарын барытын толкуйдаан, хайа мүнүүтэҕэ салайаары гыммыккын онно учуоттааҥҥын онно үлэлээһин. Аҥар илиигитинэн көтөҕөр буоллаххыт дии, эбэтэр икки илиигит икки киирэн Икки илиибитинэн бастаан көтөҕөбүт, онтон иккис көрүммүтүгэр рывок диэн би илиинэн быраҕыы. Аттыстаһыннара сылдьан да? Уонну мүтэти тус-туспа көрүҥ. Аты бу саастарынан наардаан буолбут эбит ааспыт дии турнир. Оҕолор хас саастартан дьарыктаналлар эбитий бу гииринэн? Атын федеральный стандарт диэн бар. Онно гиирэнэн дьарыктанарга 9 саастарыттан көҥүллэнэр оҕолорго. 10 саастартан дьарыктаныахтара. Аха, уонтан уже дьарыктана киирэн бараллар, онтон дюшания диэн билиэттэр буолан Онтон гиирэнэн баҕарбыт эрэ киһи дьарыктаммат буоллаҕа дии, манна бэлэмнээх киһи дьарыктанар уонна гиирэ спордугар дьарыктанар дьон олоххо туох эрэ иһин бир күүстээх девизтээх олорор буолуохтаахтар. Тугунан эрэ салайтаран иһин бир сылдьар буолуохтааххыт. Онуоха эһиги олоххо девизкыт тугуй диэн ыйытыахпын баҕарабын. Олоххо девизпит оттон иннибит диэки, кыайыы диэки, оннуттан туохтан да бэриммэккэ олох устун оттон маннык күүскэ хардыылаан баран иһиэххэ наада дии. Онтон Иннокентий эн санааҕар бу хайдаҕый? Эми инник сыллаах теннибит тики. Оттон гиирэ көтөҕөргө хин бир биле эрдэттэн бэлэмнэнэр буоллахтара дьи хас даҕаны ый инниттэн холобура бу турнирга барыаххыт иннинэ төһөр бэлэмнэммиккитий? Оттон биһи гиирэ спорда те биир итинник бэйэтэ спецификалаах спорт. Тоҕо диэтэххэ гиирэ спордун маннык тохтотон кэбистэххинэ биир нэдиэлэ даже бурдук кыра атырыы буллаххына уже результатын уже тахсыбат тохтоон хаалар. Биһи постоянно дьарыктана сылдьабыт, дьарыктана сылдьабыт. Бу Иннокентий буоллаанаттан үчүгэйдик сүүрэр, кини уһун уһун даҕаны туохтарга дистанцияларга сүүрэр уонна ити холобура гиирэ көтөхпөт түгэр түгэн. Постоянно маннык тонуспутун тута сылдьабыт биһиги. Аны туран били спортсменнар бөҕө санааларын эмиэ тута сылдьыахтаахтар буоллаҕа. Дьэ холобура ити учила мотивация. Мотивация суох буоллаҕа бир ситиһии кэлбэт буоллаҕа. Ону холобура тренер киһи быһыытынан эн иннэ үксүн туохха болҕомто уураҕына холобура бу киһини кытта дьарыктанарга. Оттон тренер аан бастаан оҕо дьарыктана кэллэҕинэ, конечно, били физическэй качестволарын көннөрүөхтээх. То есть илиитин атаҕын күүһүн, гибкость, имигэс буоларын, уонна координациятын, оннотон обязательно ол иннигэр буола техника туруоруохтаах одновременно. Оннотон самое главное күрэхтэһиилэр иин чугаһаатахтарына охсуйна мотивация туруоруохтаах. Бу эн кыйдаххына хайта буолары, бу гиирэнин дьарыктаххына хайта буолары, доруобуйа хайта охсору, нигин барытын билиэхтэххинэ. Онтон күндү ыалдьыттарбыт, сэмэй эр дьонмут бу кыайыгытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Уоннаттан инникитин даҕаны Сахабыт Республикатыгар спорт сайдарын туһугар кыһалларга тиһин махтанабыт. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Дьиэ кэргэҥҥэ көрүллэр өйөбүлү сүрүннүүр туспа судаарыстыбаннай уорган баар буолуохтааҕын туһунан президент иһинэн үлэлиир киһи быраабыгар уонна гражданскай уопсастыба сайдыытыгар Сэбиэт бэрэссэдээтэлэ Ирина Киркора иһитиннэрдэ. Билигин ыалга көрүллэр судаарыстыбаннай көмө хас да министиэрстибэнэн арахсан ыытыллар, онуоха саҥа тэриллэр судаарыстыбаннай уорган ити тэрээһини барытын сүрүннүөх тустааҕын Киркора бэлиэтээтэ. Кэлэр сылтан социальнай контракт сайабылыанньатын судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө биэриэххэ сөп. Кыра дохуоттаах ыалларга уонна биирдиилээн дьоҥҥо бэриллэр көмө саҥа бэрээдэгин дойду бырабыыталыстыбата бигэргэттэ. Онон социальнай хантараагы баттаһыан баҕалаахтар сайабылыанньаларын судаарыстыбаннай өҥө порталыгар итиэннэ элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ эбэтэр социальнай харалта тэрилтэтигэр тиксэриэн сөп. Дьон-сэргэ докумуону хомуйса хас да сиринэн сүүрбэккэ, судургутук сайабылыанньатын суруйан хаалларарын туһугар саҥа сүүрээни киллэриэхтэрэ. Сэтинньи ый түмүктэнэрэ аҕыйах хонук хаалла эрээри билигин да өрүс мууһа чараас. Ол иһин өрүһү туоруур суолу оҥорор үлэ тардыллан, муус халыҥа нуормаҕа эппиэттиир буоллаҕына саҕаланыа диэн транспорт министиэрстибэтигэр бэлиэтииллэр. Санатар Булаха Хатас Аллараа Бэстээх хайысханан кыһыҥҥы суол быһа холоон ахсынньы 11 күнүгэр, оттон Кангалас Суотту эҥэринэн ахсынньы 25 күнүгэр арыллыа диэн былаанныыллар. Айан-сырыы болдьоҕо күн-дьыл туругуттан көрөн уларыйан сөп диэн тустаах министерствоҕа эбэн эттилэр. Оттон Амма Уус Маайа хайысханан баар өрүһү туоруур кыһыҥҥы суолунан үс туоннаҕа диэри уйуктаах транспорга сырыы көҥүллэннэ. Амма Эбэ перевал учаастагын суол управлениетын үлэһиттэрэ алтынньы ыйтан саҕалаан хаарын ыраастаатылар, мууһун халыҥатан ууну ыстардылар. Суол үлэһиттэрэ күн бүгүн айан суолугар анал бэлиэлэри туруора сылдьаллар. Билигин муус халыҥа быһа холоон 4 сантиметрга тэҥнэһэр. Онон бу кыһыҥҥы суол учаастагынан ыарахан уйуктаах техника сырыытын бобор тэрээһини дьоҕус суудуналарга судаарыстыбаннай инспекция уонна ГАИ үлэһиттэрэ сүрүннүөхтэрэ. Үс тоннаттан үөһэ ыйааһыннаах массыыналар сылдьаллара булгуччу бобуулаах. Тоҕо билигин тыһыл аайы буолар, хаахаллар буола тураллар, массыыналар ууга түһүүлэрэ. Аттыалыһын инник хэрэтий барар. Муус халыҥа ортотунан 4 сантиметр. Бүлүү куоратыгар историяҕа хаалар биир бэлиэ түгэн буолан ааста. Улуус куорат бочуоттаах олохтооҕо, Россия бочуоттаах донора, Россия Саха СССР үтүөлээх бырааһа, хорсун быһыы бэлиэ хаһаайына, олоҕун тухары оҕо балыыһатыгар үлэлээбит Евдокия Корнилова аатын үйэтитэн, Бүлүүтээҕи оҕо поликлиникатыгар мемориальнай дуосканы арыйдылар. Бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ кэлэн сылаас истиҥ тылынан ахтан-санаан аастылар. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга куорат улуус дьаһалтатын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Бу Евдокия Прокопьевна биһиэнэ манна Бүлүү оройуонугар үлэлээн ааспыта. Бу биһиэхэ алааны манна оройуоҥҥа бу именно доруобуйа, оҕо доруобуйатыгар бэйэтин үксүн кылаатын киллэрбитин туһунан бэктиэриир мемориальный досканы арыйдыбыт. Евдокия Прокопьевна онтон уникальный киһи диэн тиэххэ наада. Кини 51 сылы быһа манна бу оҕотун бэйэтин олоҕун улахан аҥаарын биэрэн турарын именно доруобуйаҕа оҕо доруобуйатыгар диэн үлэлээбитэ. Онтон төрдөн чаһыл кини бэйэтэ манна заведующай быһыытынан бу поликлиникаһыгар үлэлээтэ. Экстра Синема компания генеральный директора Петр Черяев сыыппара алмааһа диэн пуорум кэмигэр эһиил республика сэлиэнньэлэригэр 120-тэн тахса киинэ саалата арылларын туһунан иһитиннэрдэ. Оччотугар үгүс олохтоох ыраата барбакка саҥа тахсар киинэни миэстэтигэр көрөр кыахтаныа диэн Петр Чиряев бэлиэтээтэ. Билигин пилотнай бырайыак быһыытынан Хүрбэ сэттэ саала арыллан үлэлиир. Экстра Синема компания кинопроекторынан хааччыйар пилотнай бырайыга 2022 сыллаахха саҕаламмыта. Россия уонна Белоруссия саахымакка күрэхтэһэр спортсменнара 2025 сылга диэри норуоттар иккардыларынааҕы саахымат федерациятын былааҕынан кыттыахтара. 2022 сыллаахха тустаах тэрилтэ Россия уонна Белоруссия спортсменнарын норуоттар иккардыларынааҕы таһымнаах күрэхтэргэ нейтральнай статустаах кытталларын модьуйбута. Итиэннэ бу дойдуларга араас таһымнаах спортивнай тэрээһини ыытары боппута. Үүммүт нэдиэлэ таһаарылаах ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирин култууратын эйгэтэ саха ырыатын тойугун сэргээччилэр улахан сүтүктэннибит. Ол курдук эстрада судаарыстыбаннай тыйаатырын артыыһа, өр сыл сахалыы ылбаҕай ырыаларынан бар дьон кутун-сүрүн туппут ылбаҕай ырыаһыт, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Василий Еремеев эдэр сааһыгар сылдьан суһумардык күн сириттэн барда. Бу күннэргэ Саха сирин олохтоохторо бука бары дириҥник хомойдубут, курутуйдубут. Билигин биһиги тапталлаах, талааннаах ырыаһыппыт туһунан ахтан санаан ааһыаҕыҥ. Уол ырыата кытылга эдэр киһи, сайылык, онтон да атын саха киһитин кутун-сүрүн тутар эдэр талааннаах ырыаһыт Василий Еремеев хайдах курдук ырыа эйгэтигэр кэлээт, дьон-сэргэ биһирэбилин ыла охсубута. Кини 1979 сыллаахха муус устар 16 күнүгэр Бүлүү улууһун Тыымпытыгар күн сирин көрбүтэ. Аҥардас ийэ, эбэлээх эһээ тапталарыгар бигинэн улааппыта. Вася олох кыратыттан ырыаҕа сыстан уһуйуллан барбыта. Алексей Егоров, Аскалон Павлов, Павел Семенов ырыаһыт буоларбар сабыдыаллаабыттара диэн билинэр. Оттон аан бастаан улахан сыанаҕа тахсарыгар күтүөтэ Саха тыйаатырын артыыһа Дмитрий Михайлов оруоллааҕын туһунан интервьюларыгар кэпсиирэ. Өссө улаатыыта Саха телевидениетин Хотугу сулус оҕо академиятын конкурсугар ситиһиилээхтик кыттыбыта. Ырыаһыт буолуон баҕалаах уол уһуну-киэҥи толкуйдуу барбакка оскуола кэннэ Дьокуускайдааҕы култуура кэллиэһигэр эстрада салаатыгар туттарсан киирбитэ. Уонна дьэ үөрэнэн, чочуллан, ырыаһыт бэрдэ буола үүммүтэ. Устудьуоннуур кэмнэригэр «Бабочкалаах уолаттар» диэн аатырбыт ансаамбылга кыттыбыта уонна бу кэмҥэ цирковой салааҕа үөрэнэр Сунтаар кыыһын Марианнаны кытта көрсөн, билсэн, 2002 сыллаахха ыал буолбуттара. Талбыт курдук кыыстаах уол оҕоломмуттара. Василий Еремеев айар үлэтин бэлиэтээн этэр буоллахха, саха эстрадатыгар сүҥкэн кылааты киллэрдэ. Биир да кэнсиэр, улахан тэрээһин, араадьыйа, телевидение долгуна кини ырыалара суох ааспаттар. Этигэн хомус саха ырыатын бириэмийэтин биэс төгүллээх кыайыылааҕа. Кини сымнаҕас наҕыл тембрдаах куолаһын сэргээн Туймаада государственнай ансаамбылыгар солиһынан ылбыттара. Онтон кэлин ааптарскай ырыаларын тарҕатаары бэйэтин суолунан барбыта. Василий Еремеев репертуарыгар аҕа көлүөнэ мелодистарын ырыалара эмиэ баар. Холобур Аркадий Алексеев, Александр Дмитриев Чүмэчи, Айыы Уола уонна да атыттар. Оттон Галина Шахурдина «Таптыыбын» диэн ырыатын эдэр ырыаһыт ураты истиҥник толорон саҥалыы тыыннаабыта. Хаһан да букатын ааспатты тылбынан мин сатаан эппэттим. Эстрада государственнай театрыгар 22 сыл эҥкилэ суох бэриниилээхтик үлэлээн кэллэ. Тыыҥҥын ылан тыыммар холбоо, сүрэх тэбэрин тухары үлэ үөһүгэр таптал испиктээктэргэ сүрүн оруолларга оонньообута. Маны сэргэ Атаах диэн уус-уран киинэҕэ уонна Дьол тааһа сериалга уһуллубута. Василий айар үлэтигэр олус кыһамньылаахтык сыһыаннаһар, ырыатын сэргэ сценическэй көстүүмүгэр тиийэ болҕомтотун уурар. Мээнэ буоллун-хааллын диэн боростуой тылларга ырыатын айбат, ол иһин даҕаны истээччи сүрэҕин ортотунан ааһар. Кини Тумус Мэхээлэ, Мэхээ Симэнэп, Уххан, Виктор Хон, Сайа хоһоонноругар ырыалардаах. Ырыаларын тиэмэтэ сүрүннээн саха омук кэскилэ, айылҕаны хоһуйуу, дойдуга таптал, киһи киһиэхэ сыһыана, онтон да атын. Виктор Хон Нохтохон тылларыгар «Биһиги баарбыт сахалар» диэн ырыатын Туймаада уолаттара репертуардарыттан түһэрбэккэ ыллыыллар. Айар киһи сороҕор тохтоон ылар, сынньанар кэмнээх буолар. Бу кэмҥэ үөлээннээҕэ айгылаан айбыт Таабырын таптал диэн ырыатын Сүлүһүннээх таптал сериалга саундтрек оҥорон Василийга толотторбуттара бар дьон тапталын, билиниитин ылыан ылбыта. 2018 сыллаахха норуот таптыыр ырыаһытыгар Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа үрдүк аат иҥэриллибитэ. Айар үлэ умсулҕаныгар салгыы түһүммүтэ. Тапталлаах театрын быйылгы 55 сыллаах үбүлүөйүгэр олус ситиһиилээхтик, чаҕылхайдык ыллаабыта, бу идэтин толору баһылаабыт артыыс буоларын өссө төгүл көрдөрбүтэ. Биллэн турар кини байанайдаах булчут этэ. Айылҕата, ото-маһа, көтөрө-сүүрэрэ суох сатаммата. Дьэ, онно буоллаҕа иэйии киириитэ, ырыа айыллара диир буолара. Доҕоттор бары кинини олус таптыыллара, ытыктыыллара, куруук күлэ-үөрэ сылдьар буолара, мас хайдарыныы көнө, боростуой майгытын бэлиэтээн этэллэр. Мэлдьи эйинэн эрэ сылдьар, ким да туһунан куһаҕаны саҥарбат, кимҥэ да куһаҕаны баҕарбат, истиҥ доҕор, үтүө киһи этэ диэн сыаналыыллар, ытыктыыллар. Хомойуох иһин, чугас доҕорбут, сөбүлүүр ырыаһыппыт, артыыспыт Василий Еремеев 2023 сыл сэтинньи 23 күнүгэр баара-суоҕа 44 сааһыгар сылдьан эмискэ ыалдьан олохтон туораата. Ол гынан кини ырыалара саха омук баарын тухары симэлийбэккэ ыллана аатын ааттат. Күн бэҕэһээ Дьокуускай куоракка Юрий Платонов аатынан судаарыстыбаннай эстрада тыйаатырыгар Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын Василий Еремеевы кытта бырасталыһыы буолан ааспыта. Сүүһүнэн киһи кэлэн сүгүрүйэр, сөбүлүүр артыыстарыгар махтал бырастыылаһыы тылларын эппиттэрэ. Уонна күн бүгүн кини төрөөбүт дойдутугар Ийэ сиригэр, Бүлүү улууһун бастакы тоҕус нэһилиэгэр Ийэ сирин булларыахтаахтар. Өссө төгүл биһиги сөбүлүүр артыыспыт бар дьонугар, чугас дьонугар дириҥ кутурҕаммытын тиэрдэбит. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү биһиги истинник саныыр күннэтэ биһиги күөх экран биһигини күөх экранынан көрөр үтүө мааны көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа пиригэр холбонон олороҕут. Онтон дьэ бу Саха сирин 100 бастыҥ педагогтарыгар сүүстүү тыһыынчалаах бириэмийэ анаммыт. Быйылгы сүүмэрдээһин ааспыт быйылгы сүүмэрдээһини ааспыт уһуйааччылар ортолоругар учууталлар, иитээччилэр, техникумнар, колледжтар уонна эбии үөрэхтээһин педагогтара бааллар. Биһиги биир идэлээхпит Екатерина Аммосова бу наҕараадаҕа тиксибит уһуйааччылары кытта көрүстэ. Сыыппара үөрэхтээһин киинигэр оҕолор конструктордары таҥан, холботолоон элбэҕи тобулаллар. Дима Бестинов бастаан соһор тардар техниканы айар баҕалааҕа. Онтон санаатын уларытан хаары күрдьэр баһар көлөнү хаамтарбыт. Кини маннык айанныыр уонна маннык ырастыыр көлүөһэлэрэ уонна ити Мотордар Светлана Ивановна биэрбиттэрэ. Кыахтаах техниканы таһынан оҕолор вертолеттары көтүтэллэр, роботтары талбыт уҥа-хаҥас эргитэллэр. Миша Чашкин массыыната ыараханы таһар кузовтаах, алта көлүөһэтэ тэҥҥэ эрийэр. Кини түргэн буотах, тоҕо диэтэххэ кини наһаа ыарахан. Кини өссө манна фонарьдаах. Холбоо тохкуна кини тугар. Араас оҥоһуктары таһынан оҕолор бырайыак суруйаллар. Онно барытыгар сирдээччинэн Саргылана Васильева буолар. Программаҕын көрүөххэ эрэ. Лабиринын сиди така. Кини аҥаардас техническэй үөрэхтээһиҥҥэ олоҕун 20 сылын анаата. Быйыл Мин инженер диэн күрэхтэһиигэ уһуйар оҕолоро кыайталаан үөрбүттэрэ. Аны бу күннэргэ бэйэтэ 100 тыһыынча суумалаах бириэмийэни ылла. 98 сыллаахха Намнааҕы пед училищены бүтэрбитим. Ол кэнниттэн оскуолаҕа баран үлэлээбитим. Онтон Намҥа кэлэммин Саха государственный педакадемияны бүтэрэн бараммын манна кэлэн үлэлии сылдьабын. Бу премияны ылан олох улахан стимул буолар була үөрүүбүт. Төрөппүттэрим, оҕолорум биһи бары ордук үөрдүбүт. Уонна оттон оҕолор бу роботтары хамсаталларыттан көрдөхпүнэ, уже билигин телефонтан хаалан бартын оҕо түргэнник ылынар. Үүнэр көлүөнэҕэ чиҥ билиини иҥэрэр педагогтары талар конкурска былырыыҥҥытааҕар үс төгүл элбэх 389 сайаапка киирбитэ уонна быйылгы уларыйыынан үс сыл үлэлээбиттэр кытары киирсибиттэрэ. Например, когда мы создаем условия, мы создаем некий отдельный блок кода. Мирослав Матвеев IT эйгэтигэр сүүстэн тахса оҕону уһуйар кыра үөрэнээччилэр алгоритм логика төрүттэрин өйдүүр буоллахтарына, обургу оҕолор Python диэн компьютер тылын билэн, код толкуйдаан сайт оҥороллор, электроннай программалары айаллар. Эдэр уһуйааччы Тааттаттан төрүттээх икки үрдүк үөрэҕи баһылаан, өссө науканан дьарыктанар, IT-технологияҕа уопутун үллэстэр. Начальный класс оҕото основа алгоритмики үөрэтэн баран, бэһис класска тахсарыгар уже атын компьютер тылларын үөрэтэргэ быдан чэпчэки болар. Онтон онтон идея тахсыбыта. Арай кыра оҕолорго детсадтан хаҕалаан программирование үөрэттэхпитинэ хайдах буолуой диэн. Онно биһиги воспитателларга курс повышения квалификации ыыппыппыт. Онно хас биирдии кэлбит педагогтарга методичка түҥэтилээбиппит. Онтон иннигэр өссө методическая разработка оҥорбут киһиэн былааннаахпын. Уже улахан класс оҕолоругар. Онно хас биирдии киһи программирование үөрэтэрин туһугар наадалаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэр биһиги кэммитигэр программирование олус түгэнник хайдар. Онно хас биирдии киһи иһин биир базовый туохтарын билиэн наада дии саныыбын. Республика 100 бастыҥ учуутала бары итинник айар үлэ үөһүгэр сылдьан Саха сирин кэскилин үөрэтэллэр, иитэллэр. Екатерина Мосова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай. Колмар улахан компанияҕа коксаланар таас чоҕу хостуур уонна переработкалыыр бырамыысыланнай тэрилтэлэр табаары атыыга батарар логистиканы хааччыйар кииннэр киирэллэр. Таас чоҕу Нерюнгри оройуонугар Денисовскай, Чульмаканскай, Үөһээ Толуминскай сир баайдаах учаастакка хостууллар. Денисовскай учаастагар шахтаҕа биһиги устар бөлөхпүтүн өрөмүөннэн сибээстээн хомойуох иһин киллэрбэтэхтэрэ. Онон дьоруойдарбытын кытта таһырдьа туран биһиги биир идэлээхтэрбит тутан кэпсэттилэр. Ону бу түгэҥҥэ көрүөххэ, истиэххэ. Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэр, биһиги бу Колмар компанияҕа кэлэн турабыт. Уолаттар сибилигин оттон үлэлэрин быстарыгар биһиэхэ манна интервью биэрээри таҕыстылар. Айуран уонна Виктор. Эн манна үлэлээбитин төһө өр буолла, Виктор? Иккитинчи он сыллаахтан үлэлии дьэ манна. Бэйэм кэлбитим эмэ. Онто үчүй. Бэйэм булан кэлбитин дии. Туох идэлээххиний? Горнорабочий поземный третьего разряда. Тугун ааны олата эн? Ленточный конвейердери көрөбүт. Уопсайа 6 час шахтаға жаан, онно бүттэ. Хас күн үлэлигини, хас күн хынньанаҕыный? 4 күн үлэлиибит, 2 күн хынньанабыт. Мен бу конвейерный ленталар бу шахта иһигэр баалларын хонтуруоллуубут, тохтобула үлэлиэхтээх. Онно монтажные работы диэн бар. Ол монтажные работы турба монтажтыыбыт, конвейерная лента монтажтыыбыт. В основном оннук үлэбит. Эмиэ 6 час үлэлиигин? Алтылыы чаас, 4 күн үлэлиибит, 2 күн хынньанабыт. Посменно. Ночнойдар, дневнойдар инде. Бу тугара кэтэн туран көдөрөккөрө эти тугуй? Бу самоспасатель диэн. Если шахтаҕа задымление буллааман арыйаҕа. Арыйан бараҥҥын эниэхэ биир чаас алгын биэрэр. Тахсарын гына таһырдьа. Били буруолаатаҕына гинде туораччы буолааны да. Онутун бардын. Бэҕэр курук бар уохтаабын деген. Сөп. Ол атытан эһиги үлэҕит биллэн турар маннык быылык тохсуһуу гин диэбит курдук. Тана маны харыстанар гин били туох биэрэллэр да мааска гин диэбит курдук. Бааллар, барта бар оны. Барта көрүллэр, еще респиратордар им барта бар боллар. Сменаҕа төһө болон үлэлигитий? Онтон элбэх конвейер бар, оны хас биирдии киһи онно биирдии тохоторот биһи холор. Бу мантан хаалаан аллараҥҥа ыдыллар. Үлэҕин сөбүлүгүн? Үчүгэй аа. Хамнаһын үчүгэй. Хамнаһын үчүгэй. Ол ата орто хамнас да хайдах да эбит. Этиэххин сөптөө эбит. Үчүгэй. Үчүгэй диэ. Киһи билэ хайаабат да. Үлэлээхпин диир үлэтэ буллабат да. Уонна то манна үлэлииргэ айуран эн санааҕар хайдах качество нааданый? Мен ханыахпар ответственностьтаах буолуохха наада, үлэни көтүппэккэ эрэ. Это главное ответственность уонна режим дии саныыбын. Барыта үчүгэй буолуо. Ата бастаан кэлэн баран биир били киһи хайдар маннык сир анныгар сылдьаҕан дьэ хайдах эрэ маннык ардыгар тии тымныы ду хайдах эрэ мэлдьи быыл игин диэбит курдук оттон мээнэ киһи ылла даҕаны хайаабат үлэлээбэт буллаҕа дии ону бастаан кэлбиккэр хайдах этэй Виктор эйиэхэ Ата бастаан хин биир ыарахан онтон уже аажу постепенно үөрэнэн иһэн диэбит курдук. Ханна олороҕутуй уолуттар? Ай манна дьиэ сымайна олорот. Эн? Мен дьиэ бутум бэм олоробут. Атыласпын дьиэ. Галгын. Оо, Чоно ло били кыргыттар көрүөхтөрө сөптө иин диye курдукта бекер Сөп. Уонна манна кэллигит таҥас сап биэрэллэр бэйэҕэ таһыгыт дии не столовкаҕа. Атын би ыһыктаан кэлээччибитин. Ыһыктаан кэлээччи дьиэттэн дьэ. Атын аһыхтан баар бахан удамыр сыналаах столовка бар дии. Чэпчэки. Үлэҕит маннык мөкү уонна үчүгэй өттүн этэрэ Виктор. Тон тут ыарахан, онтон илин туох курдук үчүгэй тон туох Ыарахана туохха этэрэй? Ыарахана онтон туох физически хылаалаах. Онон мен посменно үлэлиигин иһин онно бүгүн утуйбаккын иһин диэн курдук онтугата чаттох. Оннотон онно барыта үчүгэй. Таҥастарын барытын биэрэллэр хайыыллар. Таҥаска бу өссө бухонойго барбыта сууйаллар барытын өссө бала. Онно уже бухонойта тахаргар уже араас таҥастаах кэлээн Аттын билэһэн ыкпар эмиэ физическэй, например, монтажниктар ин барыта тимир үлэтэ булла. Көтөҕөөһүн, хайааһын барыта оннук була. То бу ленточниктар киэнэ быыл була, особенно быылык тохсуаһын ол. Ол наар респиратордаах дьахтары наада. Бу маны быһаар эрэ баһаалыста тоҕо наһаа бурууллуруй Виктор? Тон бу туох хылаас салгын таххар. Бу онто ити уонна тымныы салгын бу. Олен хылаас салгын паара таххар диэбит. Ол тураллар хылаас салгыны биэрэ тохтор холобур иннэми көтөнөн баар интэн үтэн киллэрэр диэбит хылаас салгыны. Онно маннык эргитэ турар. Оччо хиджэ хылаас тымныы буолбата. Хылаас. Тажатаар бар хылаас. Бу курдук үрдээч үрдүк үлэлээн, онон түгэнэн туһанан чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэҕитин тиэрдиэххитин сөп. Чэ, онтон миигин билбит дьоҥҥо барылыгар улахан привет, бүлүүлэргэ привет, бэм билтэ Мин дьоммор ийэлээх аҕабар ити күөлгэ привет, табаарыстарбар, одноклассниктарбар, ким миигин билбит дьоҥҥо барылара привет. Сөп, билигин булан эһи алгыы үлэлии бардыгыт. Аха, сөп, махтал кэпсээбиккитигэр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу курдук үрдээх сүрдүк хаха уолаттара үлэлии сылдьаллар. Биһи кинилэргэ ситиһиини баҕарыаххайыҥ уонна биллэн турар баҕалаах эрэ дьон кэлэн үлэлиэхтэрин сөп була биллэн турар. Дьэ маннык эһи курдук маннык олоххо дьулуурдаах, хорсун, эр санаалаах, ыарахаттартан чаҕыйбат дьон этэргэ дылы манна кэлэн үлэлиэхтэрин сөп. Ааннара мэлдьи аһаҕас. Бу Нерюнгри аттыгар баар биһиги Колмар Денисовский тугар дииллэрий? Шахтатыгар биһиги кэлэн сүрдээх сүрдүк эһиэхэ бу хаха уолаттарын кэпсээтибит уонна сырдаттыбыт. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу сэтинньи алтыс күнүттэн биһиги ханаалбытыгар Харчы диэн саҥа сериалы бары көрө сылдьар буолуохтааххыт. Онтон бу манна биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр көрөөччүлэр Харчы сериал тула санааларын үллэстибиттэр. Бу хас биирдии ыалга бар маннык кыһалҕа диэбиттэр. Кредитка бары даҕаны олоробут. Ону бу маннык Харчы сериалы көрдөрбүккүт, устубуккут олус үчүгэй, хайҕаллаах маладьыастар диэннэр эмиэ санааларын үллэстэллэр. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ бу устар бөлөх туһунан уонна бу айар бөлөх туһунан бэйэлэрин санааларын үллэһиннилэр. Ону салҕыы биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит матырыйаалларыттан сиһилии көрүөххэ, истиэххэ. Саҥа сериал сүрүн ис хоһооно телефон нөҥүө түөкүннээһин кыһалҕата билигин ханна да тарҕаммыт кэмэ. Быйыл Тааттаҕа маннык угаайыга киирэн биэрэн тоҕус киһи баарыттан ытыс соттубут эбэтэр ботуччу сууммаҕа кредиккэ ыйаммыт. Бу түмүгэр бары холбоон түөртэн тахса мөлүйүөҥҥэ албыннаппыттар. Кинилэр истэригэр пенсиялээхтэр, учууталлар, иитээччилэр бааллар. Анараа өттүгэр эмиэ улахан психологтар олордохторо ийэ. Ону дөлбү дьону били ыксаталлар, ол иһин дьон долгуйан ыксыыр, ол иһин ити барыта сыыһа-халты туттаннар тахан хаалар. Сейчас, я бегу. Бастаан биир киһини албынныыллар, онтон иккис киһилэрин албынныыллар. Киинэни хара ааныттан наллаан көрбүт дьон бүгүн туох буолар диэн ыйытыыттан тэптэн күнтэн күн киинэ иһигэр киирэн иһэллэр дьоруойдар олохторо хайдах салалларын кэтииллэр. Харчыны эккирэтии, өрүү барыстаах хаалар туһунан толкуй, барыта харчыга кэлэн иҥнэр аныгы олох көстүүлэрэ уонна киһи иэйиитэ, сиэрэ-майгыта ырылыччы көстөр. Харчы сериалы күн аайы көрөбүт, хара манныгыттан көрбүппүт биһи дьиэ кэргэн. Киэһэ аайы тоҕус чааска ону кэтэһэбит. Үлэбитин барытын үмүрүтэн бараммыт дьэ олорон эрэ көрөбүт. Бу сытыы кыһалҕаны уонна дьон дьылҕатын дьүөрэлии тутан киинэ сценарийын суруйбут Евгения Давыдова Таатталар бэйэбит кыыспыт. Сценарист быһыытынан сүрэхтэммит Тумарыгар уонна саҥа үлэтэ харчыга Женя сонун соһуччу, ол эрэн ханна да баар тиэмэлэри көтөҕөр. Тумарыктан куотабын. Суруналыыс Евгения Давыдова Айтал оҕо телестудиятын биир бастыҥ иитиллээччитэ. Оксана Софроновна Манчурина халайааччылаах журналистика кружогар Тааттатааҕы телестудияҕа дьарыктаммыппыт. Билигин саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания биир тутаах үлэһитэ буолан үүннэ, сайынна. Мин Евгенияҕа баҕарыам этэ үлэтэ таһаарыылаах, айымньылаах, ситиһиилээх буоларыгар уонна кининэн киэн туттабын. Дьону отоойкоҕо олордуу угаайыга киллэрии туох түмүккэ аҕалыаҕын кэлэр сиэриэлэртэн билиэхпит. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Онон харчы сериалы олох көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт күндү көрөөччүлэр. Биһиэхэ WhatsApp нүөмэргэ араас эгэлгэ эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Күндү кэргэммин, аҕабытын, эһээбитин Юрий Семеновыһы бүгүҥҥү үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьолу-соргуну, доруобуйаны, эҕэрдэни кытта кэргэниҥ, оҕолоруҥ уонна сиэннэриҥ диэн суруйаллар. Күндү көрөөччүлэрбит, манан саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Бука бары бу күнү олус үчүгэйдик таһаарыылаахтык атаарын, уоннаттан бука барыгытыгар биһиги өссө төгүл үтүө сарсыарданан диэн этэбит. Сырдык санаанан салайтарыахха, өрүү үөрэ-көтө сылдьыахха уонна барыта санаабыт хоту буоллун. Саҥа күн өрүү үөрүүнү эрэ аҕаллын. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.